ai o MANUIA o miuri o tino ai ia mana mana o wala. Hello. Salafia ni ai o le tai o atu ia tune muri. 1, 2, 3, 1, testing, 1, 2. Mai langi furu o le singa una mawai o se sofa. Fa'amua e atua, manatua na auna, tō mai langi o se MANUIA mo Samoa uma. Test, 1, 2, test 1. That's the lower tone. 1, 2, 3, 1, testing, 1, 2, testing, 1, 2. Matangi o waa, matangi tonga ina e kona unga, o si o tali malawa e toi Ia manatolea taufa mo talapa ia o le taiao marupe ia le itu le oa i le sao whainga sae le whawhenga tau le langi a meisera malu tau e o le tatou Itumalo o mwhai anto ai tau nuu le taiao ia talo ma le anganga whaaloalo ia na toi le o toi mamao na tatou amata le se i tau tali ia nisi o wala ia nga ia tulangi lea ia wa le moli na mai pa ia o tatou Itumalo le lava le tatou amata fatasi ia pe ia upo le tunu e le pe tatou to ese anu poto ala le matou fa pa yatu ia no toi mamao tatou amata lo ia le ia se i tau tali nisi o tatou Itumalo lo fa pe na ona folau mai le ala malanga i tumu fa lo Afeta I whātu le tōwha, toi pesilia Samoa, e aua o marongi e pou ai le savanina. Toi timata le upenga, sisiloa o le lāwha, tulilu masota ai aua se MANUIA o Samoa. Tua idea, tua Samoa, ua tasira lo ingoa. Ua so ole la lola ni matafa le sio aina. America Ausitalia, haua ina tutuila. Japani Europa, whaapea foina I Masila. Aloio mai wakana ia, whaamua noa e atua. Ele ole fita marosi a ole anganga maia. Ochi a whau e mawa e lena, e sufia I o MANUIA. Oi o tino ai ia mala o wala. Salafia ni ai no le tai o le atu le hui papanga. Sumai langi furu o le senga una e mawai o se sofa. Whaamua le atua, manatua na auna. Tō mai langi o se MANUIA o Samoa uma. Whaanoa le anganga, whaatula I auna. Ale atua I le whaamasino a o sila Samoa. Lau mātou e tataa, whaatasina I le ea. O le ala le nana liua I o le mai o sina. Mao oisa o aiga, ua whaangata I le lima. Wawae o sale au na o le pule whaamai I
Lea tua Samoa, ua tasia lo ingoa. Ua so le lalo la lima tapa lea sio Aiga. America, Australia, Hawaii, Matutuila, Japani, Europa, Fa'apea, Florida, Inusila. Aloio, Feiloaiga, Fa'amuamua, Lea tua, Ele ole fita fita malusi, a ole anganga pahia. Ochi afa ole mawaelena, Jesu tia I o manuia. Oi oi o tino ai ia mala mala o mala. Samaria ne ai ole tai ole atu ia tole uri papanga. Sumaelangi fulu ole senga ula kawai o se sofa. Fahamuamua lea tua, mana tua na aurauna. Tō mailangi o se manuia mo Samoa ua.
ia lo e tatou ofisa mo tatou listala faiona pu e lo wata ia mamau ai lo ai ti so se vai ngala vole lo langi te feafi wa e malo ai ti o fast ia e talia lo ia o e tatou aiga tatou mtafale ia o le fatu tu le tu Samoa tas ia ana ia fo ia fa pele te le listala ina le e se ai ti ia faiona fa ngal nei lao ia mole fatino ino lo listala o tau tari ai le tau no mai tatou o wala malanga ngai tumu fa lalo tenei ia o le toe vaalaau o le alaga anoa ia o le alea tapuni le vaalaalu le tatou faiga malaga talotalo mai lou ao tamatau talotalo mai lou ao tamatau faapea foi tatou aiga faamolemole talotalo mai lou ao tamatau me le ave isau taulaga pati e viia i le atua lenei taeao au fai atu e lelei le atua na isa noa mai lea taimi uma e lelei le atua lelei le atua
Tainuma. Amen. Hey, hey. Hey, hey. Ya. Manatua lewa. O le teime taona amataina le tatou whamoe moe. E whi o tatou whisira whai manga whetau soifua. Ia e leo maungo niulau mea. E lava le taofi ia tatou te whisira whai lava pe o anga masani. Ia e lautou tali luma whale ma lautou whatou lima whaaro ia ona sa ono atu leo le nei tu ole fionga te tai ma tatou vai nga fa fa ia o manatu ia o tau on tatou tala me fa solo tula i mal fa alo e tau tala mal mingao tula i fo de tulanga o e tau tala mal fa tete so le tuina lo to mamalo ia na motu le pa o si le fia fiu fa o la tane poni fa si o vasa ia o le sui fa o li mai le tu malo palota pa la lua po pa la fa ia fai ma auna fai ma leo tulo le fionga te tifono me se foi o le maulunga o le vaenga fai tu le tu sa mo tasi wa le TAUA me ina ia o le fa mo le yaso ia ma tu mo i fatalo fat ma lo so i fua ma lo le langi ma ta ia manuia ta ia le le ta ia totoa ta ia menino ma lo afua ila o maua ole la le lei foi e ALOFA ai pa yo tatou atunu o nei fa mo nga lo fa pena ona tu sa o ilunga o penga te fai langi so staff or tatou atunu ia e mai se foi ole mai mo ta po ai mai ia tupu mai e ia ma tatou atunu i tu e fia ole la lo langi ia ma to wo fa ALOFA tu good morning kiora kirana ni jambula malo pito tena koto kato ole e masani upore ele nei mano tatou Itumalo e fa pe le moangana e masani ai ole o se e tapanga ai talo le moana e pe upu no fai te mai tai nga le tai e ta ofie se foi le Itumalo al tatou tunu le motula e tu mai tai mali ta pangaia pe ta ile lifa ta ofi me fina ngalo tatou Itumalo ma le tunu e fe ngai vini mata panga ai le so ele vai le moana e fa pena foi so ma to ta ofi o lo to so i fua ma tatou wola tatou tu o uma na to silau pua ma to silau ti yo to fai va lo fia au ma le fa ngai na o lo ma to wola ia e fa pena o uma na to lau pua ele tua me uma na ia ile o tau fia o liuli sau se tu la ma to fa pa ia tu pa ia o le Itumalo mai fanua ea o tau tongia se ia o mai malai fono ma tau tunga ai a o le la o le nei vaenga fa ia mai se tatou Itumalo le o le tatou se e tapanga e talo i le moana sili a velo va o tamana sa ilia malo fe e lo mauli ta pua io tatou ta patu lia le tata ma tu tasi le fai o pili i fa sisina o le tala le lei o ao fa lupenga ia la tou te fa noi le langi ma tatou fa no ni manu o wa le fa mo o le nei aso la usunga le tai o le sauninga e mai se ma volunga o sa fa inga fa sisina o le langi o lo tou la o le nei a wa tatou tapo inga mata ma le anga tu fa lo mangaku le a ai o kile ia popoa le vai singa ngai le malai ku ofu e pe le fkalainga le afioanga wa sudu ma ko ki fa ka alofa ma fa Feiloaiga yo ko wa ku ki sa ma kwanga lu sa wa pe au makamaka loa ma uma fe fa kia i o le vasa le nga se e ma yai do ko sa i le ku via le ku mamanga leo ka ko Feiloaiga i mga whakau soifua i le alofa ma le anga le leo le akua. Ma ko wha Feiloaiga aku, la ua fionga le kai fongo. Hapea fo i le mawalunga le vaenga whai. O Samoa lea ua poko. Le pai alava lea i kama ainga makama, ko mo mapule ainga le kai ma le vaa o fongo ki. O pa ia. E ua popo iai le so. Lea ua mawalunga ai ma le fongo maka kunga ai. E kusa ma le kako mawhakanga i le so.
a fio mai ma kala mai o ao ia kai pe ia le ia fa ka o le ma fa sau lang kau rai fongo ma kau ngai ki o ai pa ia o tamalo na vai mo ia mo kau pungia ia ku fa mo ia ko fa ngo mo mo ia ia ka no ye ngai malai malu yusuri lai ia ngai le le mua ia sa ma ko ia wa ia li ia ma ma wala la kau o foi ko ai mo sa fa ia kai ngai le fio ka ku ka ulang ia wala ku ma no finga ngalo ni so ala ko wa ko skala fa muri male ai wala ku au fenga lunga kofi marka ya male asa alole sui fo manguia panu san le ali ia mangaku leo le a o ko se e lo ko fale ka pinga penga ala mako se aku lo mako fale ka pua kangalo kusi lava le ko vainga fa fai e kusa mal poklame le so ia ola fa penga mako ka pua ia ko kusa ka ko fa moi mong ia keren ngias ta se lua i lo sa titia leo wa tali fa lo lo tu le fio mal te telefono mal vai nga fa fai lo tu tali no ma fa le mal fa tu li ma fa lo ia tatou avele yuta ia la la foi sunga il te tai o sa uninga a wal fa mo mo il sa uninga mate nei tai ao mal fa lo Le a tātou tāpu ai atu i le atua. Hau ai se fia sili i ate o tou. Ia whai o ia ma o tou au auna. O se fia mo mua fo i ate o tou. Ia whai o ia ma o tou tau tua. Te o tātou te talo mo le nganga pa ia. Tatou wifo matatalo i le atua. Anganga pa i ae lo mātou so ani sili. Tau tino lava lo mātou le mawhai o se mea e au noa ma lo awai mai. Le ala leo lo mātou mua isa ili atu. Mātou wala au lia lau o fio le nei tae au. A fio maia i le nei malu. A fio maia i o mātou loto. A fio maia i le wha moe moe o lau vaenga wha upwhai i le nei tae au. Papati soina i mātou umata i tu atasi. Na ia langa tonu ai o na o mātou vivi i ma wha manu i lo suafa ma malu. I le anganga ma le wha maoni. Ma ia i ua tulava mea uma i le wha sili ina o lo vi inga. I le ngata o le nei tae au. Awa so uma o lo mātou wola ma lo mātou malosi. O lea la mātou te talo. E ala atu i lo suafa ma malu Jesu ke riso. Amene. La tātou i vi i le atua li pese i vasfulua. I vasfulua le vi inga o le atua tātou te pese ai. Whawhetai e le atua, e na tātou
faitauina o le tusipaia tusi filifilia mo i tatou i le nei taeao faaogāina lava le faasinoga le tusi faitauaso le e fakasā mo lenei aso tusi e maua mai le feagaiga fou evangelia a Luka i lona mataupu e 15 o le a o faitauina le faiupu muamua e faagata i le faiupu e 10 evangelia a Luka i lona mataupu e 15 lona faiupu muamua e faagata i le faiupu e 10 o le a o faitauina faafofoga maia o afioga paia lo tatou alii ua faalatalata ia te ia tagata ao lafoga uma mai e agasala e faalogologo ia te ia ona muimui ai lea o le au farisaio ma le au tusi upu ua faapeane ua talia i lenei tagata o e agasala ma ua aai faatasi foʻi o ia ma i latou ona fetalai atu ai lea o ia lenei faataoto iā te i latou o ai ea so o tou e ana ma moe se lau a fai e leiloa le tasi e le tuua e ia le iwa ngafulu ma le iwa i le vao a e alu masaili i le ua leiloa se ia maua a maua ua faafuata ma le oli oli a o atu fo i lona ainga ua faapotopoto ai ana uo ma e tua oi ma ia ua fai atu ia te i latou ia tatou oli oli ia maau awa ua o maua lau ma moe na leiloa o te fai atu fo ia te otou e faapea fo i ona tele o le oli oli le langi i le tangata agasala e toʻatasi e salamo ae iti i e AMIOTONU e toʻaiva gafulu ma le toʻaiva e le tusa i ai le salamo o ai ea fo i le fafine e ana tupe fua gafulu a fai e leiloa ia te ia le tasi tupe e le tutu ea se moli ma tafi le fale ma matua sa ili i ai se ia maua a maua ua faapotopoto ai ana uō ma e tua oi ma ia ua fai atu ia tatou oli oli ia maau awa ua o maua le tupe na leiloa ia te au o te fai atu ia te otou ua faapea le oli oli i luma o angelu a le atua ona o le tagata agasala e toʻatasi ua salamo ia faamanuia mai le atua e ala i loo faitauina o ana afioga paia ma le tatou faalogologo ma o tatou faafofoga tumau atu pea iā te ia lona viiga nei maso uma e oo i le faavavau lava amene o le launga le suafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le agaga paia maua le matua o le launga i le tusi na faitauina e evangelia a Luka i lona mataupu e 15 o te faaogāina le faiupu e 8 faafofoga o te toe faitauina o ai ea foʻi le fafine e ana tupe fuaga fulu a fai e leiloa ia te ia le tasi tupe e le tutu ea se moli ma tafi le fale ma matua sa ili i ai se ia maua ma natu autu o le launga ia ua foʻi le faamoemoe o lenei taeao tusa ai ma le faasinoga le tusi faitauaso o le e fakasā o se mamoe ma le tupe na leiloa a lost sheep and coin o se mamoe ma le tupe na leiloa fai mai a o fe lafolafo ai le ausoo lo tatou alii faaola fe falo ai o ai o i latou e sili ma lo latou talitonuga o le afio mai o le alii faaola o Iesu Keriso ma le o'o mai o lona malo o se malo faalalolagi
Le ala leo lo lātou whiwhina wai. O ai o i lātou e sili. O ai o i lātou e mawalunga. O lo lātou manatu. O le tangata o lātou e mawalunga, o le tangata o lātou e sili. O le tangata le nā e whai mataitai. O le tangata le nā e whai masifi o le mahalo, e whai mapori i kat, e whai matama o le ata. Ma le lilo le lātou manatu. O le fio mai o Yesu ke riso, o le wha ilo ilo o tau nuu, le o mai o le mahalo le atua, e leo se mahalo wha le tino, a o le mahalo wha le anganga. Le ala leo le whai mai o le ali wha ola. O ai se o tau e fia sili. O ai se o tau o sili. E le wha pia mai Yesu o tangata le nai pule. O ai se o tau o sili. Ia whai maa o tau au auna. O ai se e fia mua mua. Ia whai maa o tau tau tua. O le tai le nā. O le tai e tai le ala. Tai tangata. E tusa o le fina ngalo pa ia o le atua. O ai se o sili. Ia whai maa o tau au auna. O ai se fia mua mua. Ia whai maa o tau tau tua. O le ngaruenga le nā wha tai. Lea foi. E ata ngia e le tusi whai tau o le nei aso. Wha o ngā e Yesu. Lana wha ta oto. I tala whaatusa e lua e pe on au mai. Au le mea e te tau ana mauti noa e le au fia e le nei tae au. O le sio manga. Le context. O lo la unga ai Yesu. Pai mai o tangata o la fonga walo lofi atu. Tangata anga sala. Le moto o tangata walo lofi atu. Au le sila fia le a Yesu e ese mai le iloa le tangata. Sila lo Yesu, sila fia le meo lo i loto, o le ale me fai. Fai lo le au nanga. Fa atino loa, tali atu le meo lo mana o mia. E le peila o le vaai ar tangata. E i loa le me tauna fai. Ai le fai a. Le la o sila atu, le li le moto tangata, i loa le mauti noa le meo lo i o lato loto, o lato ngā lala fa le nganga. Le fa fita auli o lo tupu. Whaatino roa ma momoli le whiau. Lea iai le tusi na tātou whaalongolongo iai le nei tae au. O le whaata oto mua. O le maa moe na se. Whai mai Yesu. O hai ea so oto e ana maa moe se lau. A whai e le iloa le tasi. E le tu ua le toa. Iwa ngā fulu ma le iwa i le vau. A e alu e sa ili le ua le iloa se ia maua. Le iloa le tasi. Tuu le lafu maa moe. A e alu sa ili ia maua le tasi lea. Le ngā luenga whaataitai. O le ngā luenga e tutusa ai tangata uma. E tā ua ele whainu mera heo o ele tasi. E tā ua. I le whaapea se ilonga e toa tele. Una whatu ama mafa le mawhau. I titi pe tele. Tā ua le tiu te whaataitai. A le aua tino i le aso. Tili alu mai o le whionga le taitai ma le vaenga wha upwhai. Se i wha sopolia. Se i wha sopolia le atunu. Au fia tangata uma e tutusa tangata uma. Tangata maalosi ma le tangata mai. Tangata whainga luenga ma le tangata e tautua. Tausi ainga. Tutusa tangata uma. Au fia tangata uma. Inclusiveness. E le wha apito manu i atasi. E wa aile a nganga o le taita. Tasi le maa moe na se e sa ili se ia maua. Au mai tu tono le lio. Wha moe leo le nei tae au. Wha sopo lia sa mo atoa. I le tau longo ma le anawa tau o le tātou vaenga wha au whai. O le taita i ALOFA. O le taita i nau ina i MANUIA tangata uma. O le whata oto lona lua. O le tupe na le iloa. Whai mai e a Yesu. O le tina e se fulu tupe siliva.
Le iloa le tasi. Le ale mea na fai. Tutu le moli. Salu le fale. Se ia maua le tasi lea. E se le TAUA. Le fe aua mo moli mai. O le taitai e au auna. O le taitai e ALOFA. Le tasi lea. SAILI a se ia maua. E se le mana ia o le whaamanatu o le whaata oto lea. I le tinana le iloa le tupe sili vai tasi. Le anga le whaafita auri tele le ua tupu le vai taule nei. Whai mai e a le tala Yesu. O le tina le iloa le tupe sili vai tasi. Le ale mena whai. Tutu le moli. Salu le fali. Le anga le whaafita auri. Ua tupu le nei vai taule. Ta pele moli. Pongisa, susu ele kapeta, susu ele fala, ai salua ilalo. Na ai le mea AMIOTONU. Salu ilalo le kapeta. Le mea te tau ona wha iloa, le mea te tau ona wha susulu atu iai le malama. Le a fio mai le vaenga wha upwhai o taitai. A fio mai le nei mamalu o taitai. Su mai le au fai ngā luenga tu tofia le atua o taitai. E mana o mia taitai. Taitai e le tapele mo li. Ai salu i lalo le fala le me tau ona fai lo. Au taitai e mana o mia le mena fai le tina. Tutu le mo li ai salu le fali. Salu mai fafo mea o lo natia. Salu mai fafo mea palpala. Fai le AMIOTONU o le atua. O le taitai. E ALOFA moni. O le taitai e whaia le finangalo pa ia o le atua. O le taitai e whaia le AMIOTONU o le atua. E se le tala whiunga o le. Whe au o le tala le lei o le nei tai hao. Ma le wha moe o le Tatou Aiga. E le na ona o mai mo le aulango lango. Ai uo mai mo Samoa atoa. Taitai ngā AMIOTONU. Taita inga e matatau i le atua. E iai ia na ia uona vili mai a te au. La uomo mua. Se au e le fai ngaruenga. Fai le fai va o le tausi a inga. Vili mai reu. Whawhetai atu le Tatou Aiga. Whawhetai wa MANUIA au o le tangata mau lalo lona tūlanga le society. Tangata e le whainga luenga. Whai le whatu ainga tausi. Tautua mātua. Tausi le ainga. Tausi le nu. Le kālesia. Ai whawhetai wa whea au. I nai whaamanuianga. Whesosoani i lo vai. E whesosoani i lo nafa tausi. Tautua. Moli atu le whawhetai le Tatou Aiga. E te ua, toi ta tangi la o telefon. Te alo atu, o le tamaitai. O le tamaitai. E iai mana o ngā whapitoa. O le tamaitai le atu o toa lona maalosi se itu lou. Whai mai reu. Whawhetai atu le Tatou Aiga. Waina iru matalu. Wa fea so mātou whaatauwaa i ni whaamanuianga. Whawhetai wa MANUIA i mātou, i lao tau polo whaasosoa. Mātou tangata e whaai maulalo i so saiete e lea MANUIA, e tustusi lima. I titi ia, ai titi alenga mea. Pau ia e o le pea. Muria i ni tupe, a o lea MANUIA o i mātou. Mātou mālo losi ai. Whawhetai atu. Ai te o te se mai ia. Le isi a uo, la uo e whainga ruenga. Whai mai reu. Se i whawhesili atu le Tatou Aiga. Le taimina ulu atu ele nupi whai lau short term. Ai whai mai o lai poloka. O lai hold. Fesili atu pe aisea.
o to tali lo iai uso i ole ale en taito le amaua pe a fai tele atu aso e mai iai lo aso e malosi ai e taati atu yo o to au tafa le tatou vaenga fa upfai o le tatou sa e fauteli lo to wafi o mai tala mai o ao sa saa mai le fa utanga ma le to fa ai fa fonga le nei mamalu a batu fo iso la to taofi tatou olo olo pito va au mai au batu so le pule fa soa wa se manuia ele mo le vaenga fa upfai ai mo se manuia o Samoa no o toe mana tua i lea le tau afi o le maftanga le nuu o Israelu ma le toi ino o Mose fai mai uo o le launga tasi o Moapi fa afisa ngai ma le tu se sae le tu se sifo Yordana fa afisa ngai ma kanana e mana tua fo wai loa sto ino o Mose le tu vai kanana le angor feta lainga le atua na ona eva ai le nuu na folofolaina ai le tu vai o vai ai vai le tai ALOFA ele ia vea lea me fai e lape ai lana au onanga fai mei ua tu ma tilo wai loa atu le nuu folofolaina le ale mea na ia fai to e au talu le tu la fono fa manatu le tu la fono le atua
Lunga o Samoa ma lau whanau le lalulangi atoa. Lunga o lau fuafuanga pa ia. Nei masa uma e o i le whaavavau lawa. Amen. Mana tō leo a tongi pātau le ave le ulu al tama walai. Le ulu al tui manu a whai mai na whai ei upo ala na maa vaenga e o le tangata e pa uwai o le ano nofo ma le tama i tai o se malama mai langi. O leo whaafafonga le langi le tau langa sitia. Sa uno ai lau sunga i le whaafenga inga na whanoi le langi. Wale a fioanga o le tui atua whanofo nofo. Matua i a futanga. Ia tainane AMIOTONU mai la ua suafa fa le fio li to fa to ingoa matua mal mamalu ya sale o mo fa ftai to matau fa ftai la unga fa ftai mo le mana vanga pa ia ua talinga e fio longo maunga sala fai e tusa ole upu to matau ni tai au moni au la nava tau ave le na fa tu ile tua Samoa utasi e tutusa tangata uma e amana ia tangata uma e ole te talo ale fionga te tai ole vaenga fa fai sunga lauli al mali toa te nanele to au mafu malu ole vaenga fa fai fa tutu ile tua Samoa utasi fa tasi ma te talo ole pa ole tato tu malo anga le leile tua ile to sa fa inga fa sisina ole tala le lei e fai malo lo ina lo to fa au ma lo to nga luenga o le firitui ma le firita o le ngā luenga ia te tama le tua ia o ngā fo i le ea o matamtangi a lei mapata e whai mawhaasiri ngā malosi whatu mawina le wha unga ma le mana ia whai malolo ina lau tau whiau o upu masani a o le tātou nonofo o lau tau ngā luenga tūlou e tau i mai le langi a o le tau tali le a Samoa i le ngata e whai loa aila na wha alo e tusa na malele le mali e toa vainu po a o le soifua fai tau langa lea ma le tautua fia fai manuia a Samoa. Fa pele sa mātou whamatalanga ia i titi ia le ngamea e oi lau ti selenga. Le ase tau langa e ofoina i le fionga le teitei fono me isi o le vaenga whau fai o le whatutua i le tua Samoa o tasi. Fai le nā mavi inga o le tua ia ai tō manu a wale fo launga ma lea o sanga o lo fai e nei. Ia ua ma au le fionga le teitei fono, mei se o le vaenga, whai whatutua i le atua Samoa o tasi lau sunga le teitai o le sauninga, ia o le mea alofa lea, e tasi le afe tā la, lau sunga wa aitua. Ma au fo i le fionga le teitei fono ma le vaenga whai, o le tautusi ma le tāulanga, le mea alofa mo lau fionga i le lisea, o le sinoti, a tua i sae, ia o fionga Ioane tupo o le mea alofa e lima se lau tāla. Lau sunga le whengainga, lau sunga Reverend Matamu, ia ua ao fo i le teitei fono ma le vaenga whau whai, ia le whainga mea alofa, ia e lima se lau tāla. Nanga o le whato awa, ma vai atu le asao tama, le e wha awau al whainga mea alofa mo tama. Ua anga le mai ia le fionga ia fui mapoa o tali langi, se aolo malo on semo ia o le sui faolioli o loto fanga tau wala le fawai ma le mea alofa mo le sunga ia Reverend Matamu e whakasa uru tongia e toru se lau tāla. Ia ma ua le fo ia le sunga le fai au tau si ainga tali tali le vala au le tua ua le fao ngaina i sinu le sunga ia Reverend Ioane Saumolia fai mea alofa fo i le pionga le teitei fono ma le vaenga fao fai lima se lau tāla.
Sunga te tai o sauninga tua vai ua fai mea alofa mai e te fionga ia tila fono David Hunter sui whaolioli o sailinga tasi toru se lau tāla. Fionga na tamaro sinoti, fionga na tausimta ngā luenga, fionga le lisea ua whaololo mai ia le fionga ia taituave se iuli sui whaolioli o ala tau e sifo e lua se lau tāla. Ua fai mea alofa foi le fionga ia fui maono mai ava tito sui whaolioli mo fale alili lua ia mo le sunga ia Reven Kolia Matamu e lua se lau tāla. Ua fai mea alofa foi ia le telenga ia nonu la ulu William o le sui whaolioli o vai maunga tolu me fionga i le Elisea tamar sinoti e toru se lau tāla o nonu lava foi ia mo le tamar malolo manu malo urima fasii toru se lau tāla na whainga i ono se lau tāla i malo. O le mea alofa mo Reverend Kolia Matamu whawhengenga e whakasai urutongia e tau auina le mea alofa e le fionga i le sui whangawhetalai a wapa auto i la epa, muripola, alo i tafua, e toru se lau tāla. O le mea alofa po la fionga i tamao sinoti, fionga le lisea, tau auina e wa au au, salu lo fipo, sui whaolioli mo nganga i maunga tasi, toru se lau tāla. Ua fai mea alofa foi le fionga ia toe lupe pou ona semo mo le taitai o le sauninga toru se lau tāla. Kai le maau. Fionga ia toe lupe lava pou ona semo mo le fionga i le risea tamao sinoti toru se lau tāla le mea alofa. Fionga ia toe lupe lava pou ona semo ia mo sunga le whawhengainga ia Kolia Matamu e lua se lau tāla. Ua whai mea alofa foi le fionga ia Feiloaiga tuinga mala ia mo le fionga i le Elisea tamao sinoti Feiloaiga o le sui whaolioli o le Itumalo PALOTA ana tasi mea alofa e toru se lau tāla. Fai mea alofa foi le fionga le sui whaolioli pare se lama le whanga fionga ia masina lupe le ota makesi mo le taitai o le sauninga tua vai toru se lau tāla. Fionga ia masina lupe lava le ota makesi mo le sunga le whengainga ia Reven Matamu Kolia e lua se lau tāla. Ia la vai, sa ule lupe solo mai, pe ona mātou whai ato le tau tali lea le tātou atunu, na tau tua whia whai manuia. O le whai mea alofa foi ia le sui whaolioli o whale alupo, o ngai a tui maseve poto, mo le sunga e le bishop, ia po le pikopo. Si whai tau te ua. E lua se lau tāla. Tui maseve poto lava sui whaolioli o whale alupo, ia e tauala le mea alofa, ia mo le sunga i le whawhengainga e whakasai urutongia, Matamu e lua se lau tāla. O le sui whaolioli o sanganga tasi, yonga ia samaina, ia ua whaaloalo mai foi mo le fionga tamao sinoti, yonga i le Elisea e lua se lau tāla. Whaaloalo foi le fionga ia paloa stawas o le sui whaolioli o whale atatolu mo le taitai o le sauninga e lua se lau tāla. Kai
Kai. Fai me alofa mai foi nisi o tātou lango o le Tatou Aiga ia le fetelenga ia tiatia tauloa tauala le me alofa mo le fionga le tamao sinoti sunga lisea e lua se lau tāla. Ua whaarolo mai foi le fionga ia le lua so i whaorioli mo salinga lua me alofa e anga i le fionga le tamao sinoti e sunga se toru se lau tāla. Ia upu ai masane ile tunu tātou te so tai o ngafa tātou te whtai ai o ngafa tu atu i rumani ia lau sunga ile whawhengainga urutongia nunga koria matamu ia o toru se lau tāla lea mai a itanei. Ia whaatai lea maso mātou tāla pia ona mātou whai atu ia i titi a lenga mea e o i lau ti se lenga pe o upo e whaile motu sa whai e le a ulo pale le so o titi ia o le tautali le nā Samoa e tali whaaloalo ma le tautua whai manuia pa wā o lau tau talo e wha manuia i whai vaole fionga le taitei whono sunga lau li al mani toa ia tai nane ia le tātou vaenga wha upu whai ma le au sanga o loo whai nei ia mana tō leua te ia sa wila ai pia upo e masane ile atu nuwe malu le tala lilei le anga nuwe ma malu le anga nuwe le tala lilei e manu fo ile tawai yo no fulu pele ya Samoa la na tu mala na anga nu e o ia le tau tuli le taimi ai ma tau tali tonu a fisa ngai ma fita lo ai Samoa ele ma fai ona tu ala na fa alo o le lao le lei nei la uftelinga titia ya mai se pai o le tatu tu malo ia awala tu fa lo ya la lava fatali ia malanga tu mulmingao Fa kai kele la kalenga fiu. Pa vela foi lo fonga fai makumalai le fionga le kai fonga le fionga lau le marikoa. Fa pe foi le mau lunga sui fa lo le ka ko vaenga fa fai. O se kaimi. E o se mako kala le ma au ma le masui lea. Wa kau au ai le fionga le kai fonga fa pe foi le vaenga fa fai. Ala le va loku ma le va kalo. Ala nga luenga ka moli. Sunga i fa fe ngainga. Ia se kaimi fai ai se kala le vaenga. Har ngai kaimi fiu mangako le alase kupua maoka makiki le au Samoa. Maoka kau ave makiki kau ave malo maoka kau ave. Mal mkasawa si pa ia si papa wa lenga. Le fai mai ngaku la laka I fale moa ngaka wilo ai malo. O ngaku lea o le afusi le fau o malo. O po e fai la inga le kai. E ke ai ke kue, ke ai ke ngofo. Maua ma makupua. Pe ka yange le so. Ka ngau fase e lava fai ala vea. Le anga e fai nka o va ai le so. O fa papang ka le ngafo. O le filef singang o le saufa inga. O ulu kalai fo I makaponga o le so. Le anga e fai nka o le wangalunga lua le kai o le kuyaku o fa ngofo. Fainga lea ua vaia le peau kangaka ma le peau langa vasa le fio mai le fionga le kai fongo fa pea le mau lunga le vanga fa fai o le fatu tua I le tua Samoa fia moli aku se ava ka ko ava mangalo le saunganga al sunga le fa fia ngai kusa ma le fia ngi kaiao ava leanga mau ai ngai mako makua falenganga le fionga le kuyaku fa ngofo fa pe fo I longa ngoo ai mai se longa I kumalo mon mulia kuai le avalea fa malu luak ia wanga se avaiki se avale kwa o se avale sanga o se avale fonkia se wanga maki kwa maoka ma kwa lawa ngungei o moi vai au malei fua mai fo I vai fa malu luak ia o se kala lea male fa lalo ngei kula kayao Koso papel falale. Koso tom papel. Yo.
Lea ua sau fia lele ngei le lupe ngai fiu. Awa ua kango I ula ai kepa I malo. Opu fo e fai ele o faleaka. Fai mai a fai e sou fulo sou. Sala inga sou. Awa ua koko I ai kia o kau kianga. A fai fo e kapisa maka ukunga ai. Sala inga kapisa. Awa lea wa SAILI I ai malo. Mafua ai le ngai kai au. Opu e fai le ngā kai fale. Fai mai a fafua ka le la ma le masinga. O ngara lafo lea o ngā ave I au au. Ai sisi ai lea o le aku o le sela. Ai fai uku maau le ngafo le anga o lea ma malu le mafua ali. Wa mafua ai o ngā vai ngā punga vai lea. Ai sua vai sua. Ai asu mai ai kua le vai o le kuia kua kulou. Kauko ia la le pua maunga la. E pea upo e whai le mauka salaia. Awa kako Feiloaiga I kai au mapua o kai au mangu o kai au kup. O kai au ngā kou. Male kai au ngā kou kuku. Wa malu ali I ai pa I o kai au ula. Ai ku mumusu ai le konga le ai sangkanga lo alangi. Awa mumuku magwa. Wa mawa lunga kia seu. Au alo ai le vasanga yasu sui. Mangaku leo le kaukalanga. O leo wa kako Feiloaiga mangu. Ai le opu e o mala. Mangaku ole au le ka le vai kaloa ma le vai moe ngamomo ai le kangaloa folasa. Le anga ole au seli li sa vesi uleu. Peo ke koe ku foi ka fai koa. E peo le ava nga yuku malama le mele. E ui ai seli li ar ka maloa le ala kaua. Awa kai kua faku koa la yo puava. Inga ia ule makikea ale kupua ngai siu vai lua. He mangaku apa ia al kai au mamamalu. Awa olea uapa ia maka uku ngai. Ora mau ka fio ai le kuia kua fa ngofo. A fio ai le mau pu. Susu ai le kuia anga. Ai ako ko masale au mua. Wa mamalu maoka faungea vai longei. E fio ai ala lai malai. Mau ma vaenga. Ai ale aloli. Fa pea sa le lua. Masale au mua. Kulonga maoka ulu kau kongia. E fio ai sanga polukele. Ole mau pu. Fa pea le kunga foi kua inga salua faka. Pai ai or kako ku malo. Ora wa fio aku la fionga kai fongo. A fionga le fonga fe kalai. Ale ngaka ile pai la velor vai na fa. Ala falafa kunga. O kaba na fili mai. Ile fungiu. Awala sai nga malo. O maoka ka nga mamangu Samoa. Fa pele kakalanga. Fa fo ia se ngofuanga. Ai ma ngalo se kaukalanga palauli. Ai sa yo kaukala mo avasi. O ava velenga. O ava ngari kai au mai ai. Usu falo alo pa ia o kako ku malo. Ava. O ava fai mai mamala ko mamanga. A o ava foi fai mai e fai o ngafa. A o ngafa ka ngaka. Fai mai nga wa makusia na usonga le uso vasa. SAILI lola Aiga Samoa. Mau le moku nga uso kako Feiloaiga ile so. A fai mai. Inga wa ma vai ku fiki. Fa peasu asami ava. Mau ai lea malai o ngingiva. Leo wa mafu ai ngo kako pengei le so.
Ai fai mai foi ole ava nga kupui fingao. Fai mai wa kupu mama fala. Fai mai nga sua kiar kamba wa sau kele. Nga lulu ale nga fingafi male ngafu. Lea wa kako Feiloaiga ele so. Fai mai nga sila aku le koi mangua. Wa maki aku le kangaloa. Le mali koa le la Feiloaiga. O nga mawai lea ole ava le maki mai vasa. Lea wa kako Feiloaiga ele so. Kalolo ia ngisi ngafa le ava kulong. Aole ava piko sili nga kaua. Fai mai ole ava nga kafe mai kolokoka. Nga whape aku aile ni whaola ua maea. Ua uma. Loo ka mai. Au ange whai alo loko. A o lo finga ngalo. Le ava lea whai mai nga kafe mai au nga aka. Fai mai nga ola i lea i maka ngiu whea ngai malaka. Fai mai nga saua o nga aka. Ko koi fale mau kua ngiangi. Ko ko nga aka malai ola mga fuanga. Ai fai mai nga ko alesi o nga aka i sale upolo i sease ai loa Samoa. Kulo ia ngisi e kalesia ke disiango nge keu ale loa i fiu. Ao ava ia. Fai mai o ava ia wa mafuai o kako Feiloaiga ngai kai au. Wa ai Samoa le kala lelei. Wa mafuai o ko mangu. Ai ALOFA i MANUIA. Fa pele ngonga ia sila alofi meia. Sila lea, sila faaloalo. Sila maka ngofo. La wa fionga kai fongo. Ai se yo kau kala i ava ia. O ava faaloalo. Ava ngari kai au mai ai fa fengai nga kau le langi. Ava ngari kai au mai ai pa ia fale akua. Fa peo suali. Leo mafai ai o kako lau lua silfa. O nga pea leo se kala. Ia ole afai ai le pule fiu. Wa lava makoi. O leo wa ai le lima lakas. Kolu lupesinga. Ia wa ai ma ava kungase. Wa manga ia malali le. Ia kula iskwa. Lea wa mai nga ko aku se ku palpala fkalenga ia fiu pai o lau fainga wenga. Awale ngai kai au marka ko sa inga. Mo fa pele ia o upu ai masangi ko ko wakungu. E mua mea i makau sa. La nga fain kau ko sunga fa fengainga. Ke ala valeo le ipu wale sunga ri. Fa fengainga kai o sa nginga. Ke ale si avale ole awale si sungal fa fengai. Ke ale si avale ole awale si sungal fa fengai. Ya, salo le ya ile si ka ko fe au lo fa odioli. Ya, ke ale si avale pule awale sungare. Engai. Ya, ke ale si avale awale pule. Ko ya ko fa ngof. Pai o ka ko kumalo. O ke saua maroko. Le anga o leo ke sau lo ngu. Wa manga osi o ka fengai nga me ka mako ko nga I fa pele le ya le avale o ka poinga ka ko kumalo. Kai. Salo le fo le saole fionga kai a war ka ko la luaf silfa. Ai le ngonga ya avale le por sunga kai. Ka ko vai nga fa fai. Avalale, van kala fiong al fong verkleid.
Le anga o le whalupa I vau le sunga sui kai kai. Ia, sui kai kai fongo. Ia, awa le reip. Oe kuku mai ka awa ia le lau aku yo. Hapai. Ia. Awa le reip o sua sui kai kai fongo. E ai lava ma koe whaso. Ia, le anga whainkar ka mai kai sa kau muri muri lava kai kai ma vaenga ko luas fulu. Ia, awa le reip o la fionga ia mupola. Pai o ka vaenga whawhai. Ia, o le amangoa awa ia le whalo alu. Ia, awar ka ku savalinga le ngeyaso. Ia, pai o ka ko kumaro. MANUIA o ka ko laulu of sirfai. So fo. Wa alo sa no fa alo ya va lo sunga so fa tani ya polo fitelinga fol tura fa le li fiu afta ile fa to fa la ya va o fia wa musu mai le fiu ngal te ya te wana po mai fiu ha ni o ile la e tu ta ya ni o fia le ngai pe ona tau fitelinga ya fiu fa mo sina fa alo le ya pe o te alu ya sa fune pe o te alu ya lai fai e o so tu ofe TAUA wa e o so tamaia le fo e tau fitelai mai le fitelai ngā titia ia walanga o pulou o palau li lua o palau li farfa ia sa fune to e sa muriang e le tau fai e se tala i le avalea ua o le mea mautinoa lava e le se tala e tau susufi e le taiao o le ava mua na toto I Samoa, o le ava na toto I nei. O le ala le na o lo tau la langi, le tau langi ai. Wa fai mai na fe ausi mai le ifi ma tau tolo I tua, fai mai le tala. Na fe ausi fatasi. E sa le a au mua o tau tolo, ai pito I tua, le ifi. E sa foi o na au mua le ifi, ai au muri tau tolo I tua. Lea iei lo tau la langi sa le a au mua. E tapisa Samoa fai mai o le la kasi ma le lupe singa. A o le ava na o mai manua le ifi ma tau tolo I tua o le ava a toto I le sa. Fionga le tui a tua wha nofo. Fai mai o le la fiku o le kui mangoa. Ai a o inga fongo fale masua kia. O ngā sui leo le ingoa o le Viking sa. O le awa e sea o na suatia. Sea o na tala. Se ia vanga nā o alofi sa tupu. Ma fisa ngai tupu o le atunu. Petai, o leo wa e tali luma fale ma e faa alo le taia o le nei. Lau pule lea. Lau faa alo lea. E leo le mātou taofi manu le taimi. Ia, fai vo pule o fai vo fa alo luma avsi ilea. Ia o le mea alofa lea le fionga le teitei fono male. Vai nga fa fai e lima se lau tala. Fa alo mo luma avsi ele na le pau ile ile si vai nga ela como muri. Ia o le fa alo na e tu sa ole. Mea alofa na e tu sa fa la si mai tu le au. Fai ma e ai lunga. Tamana tu e o upo e masani e o ele sa o te tu le si ui e o sau le moana e peo le fitalenga ia velo ba awa o leo o osa I tumu pa ia asa ngata o le taiao male aso pa ia fa le anganu pa ia fa le malo matua le tu le tala le lei a le mauta wave le tunu pe ai te tu pe ai te nofo fa tulo I pa ia malai. Tulo le malai whanuea. Fio ia la malai mao ma vaenga. Uso ali masulu I falese. Tua le moso malealo li. La tai sa le lea li msa le mua. Tulo le malai ulu tautogia. Su ai sanga portele. Matua ma le TAUFA tai ai ma le uso li.
la tai no foi tu ainga sa lo fata tu lo le paia o malai fono ma mata autu na ai fio ai le fionga ile tu ya tu fa no fo le matua ya futanga fa le fio oli ami tu na ai la u swafa to fa to to le ngom tua mal malu ya sale mua liu le vai sina fatulu ale atu le fionga le tai fono tunga lauli al mali toa yonga le fonga al fono sui tai fono to au mafumalu o le vaenga fa tu tua ile tua Samoa utas pa ia le ia watama malato wainga malato tama le usonga tu mua mapule tu au malato wainga ile tai malva o fonti e ala va foi no o mo tsawa atala no ila manu tata no manoa paia wa fa suanga matama matua fa tui matoto ai mai se ainga fa sfulu mal mo tsa sua mal vai fanua fo mai tulangi tu au mala taua sa ole mal la uniu sa elua ha fio mo pu fio la au na matasi fa tui matoto tama le manotele sana mama malu leo watiti tonoa malai fono mama tautu na ai o fayatu foi o le taiao wa matalupe pe o le mai moanga le tu ya tua na ya tua sala ino fa penatu o fayatu foi o velo va o le tama la lomanu o le tama lele o le tama na saili malo o le tama yana le ale na vai ya tua o atua uso atua iu atua atua na fai nga atua na fa wono ma atua le tonu kai lai ki sirfia au te mana tua ilo loto le wasanga le to ino lai fa lava malo na fino le auta tau man fa sa lele ono le fia fa tana ilo wa tali de la le o Samoa ina naso tamo te man te vai Maina to ai taunu i sa papali wa fia tau mafar to ina wa lala ona pe ale o te mai tai le niu toli niu o le po o tau mafail te mai tai na ia maua le mata o le niu tau mafail on te ma e tau ia le maua o le mata o le niu la tau mafar to ina e fa malia lo na lala fia tau maf ai vai e turol to ina wa fia ngai tonu wa male tafa wata fa mai lo le tala to ina o le fa le ava lo na fine fa ingoa ele ne mata niu fia ngai malata le na to ai tonu o le tala le lei ai le taiao i faleu mautuang yangi malayola mga fuanga mataya o fia o le tala lei e kale sia ke visiano i Samoa ai na fau sanga ia ina wa la usu malia mamalia le makatala le taya o pole tunga mau yas ai watu fa mai le angelu fauta ele o toi nei o ia o toi soi fua manu malo mai o le taya o le nei o le taya o upu ai mai upo le tunu e maua me uma ele to maua le taimi e fai ai ai o te mana tua lo loto le upo le pese o lau bivilu ai le tunu ele oni pepa na tatou masani ai ya o mata na fa fisanga o upo fo e fai le motu sa fai mai maunga e lua o fiti uta ma fiti tai e fa fisanga ai e tafe ai le vai le o ngā tonu vai o loi mata o le latina na tangi na ia fe alofani tamu o le ingo le vai o mata fisanga fa moe le na o le tutu la au mama mai o le fionga le taitoi fono sunga la uli al mari toa ma le vaenga fa fai o le fa tutu ai le tua Samoa tas se i o tatou fisanga o pepa o mea papalangi pe tasi le ma moe se pe o na sau no le taitai o le sau ninga tau o le tatou fisanga fola le fala katala le vei sufi fa so au batu au mai to mai lau to fa manuia wale au sanga ale fa to tu ile tua Samoa tasi le filinga ale tunu o lo mai ia ile o ma to ta ofi manu le taimi ia pa ia o tato tu malo ai mai se Samoa o lo fa fonga mai so se tafo le nei lo lang o le lao le lei nei o le atu inatu le fionga le taite fono ia wala na sa noanga ia e failo le fongatia mai se o le tapenanga o le ana vatau ia mana tatou wanga ia tu le fa moe le feelinga le tunu ladies and gentlemen
boys and girls of all ages. Let's put your hands together and welcome the chairman, the history maker, Honorable Lauli Alemaliatoa, Polata Iga Leotea, Polata Iga Smith, for his remarks. Malanganga al Falalo la Ukiwa 24. O te whatalofa atu I le paia maualunga o le tātou mawhitanga I nei tū lao le tai ao. Tā ofi foi o lea ua maea o na paipai uruwhanua upu o le tātou tai ao male aso. Maea foi o na velo le ulua ia somua o le malama ma o tātou ave a zangi ma le whapolo I le tua. Tātou tutō le niu Wal tātou tua o I tangata ma le atua e pe o le tō o le niu le vaoa ana mātua. Tātou whamanuina pe ale o lona swafa, whavau, whamaulava. I lo nganga whaalalo o te tula iai e whaleoina le nganga whaaftai lau sunga le teitai o le sauninga. E meise le tapu ai maua o uso whaleanganga. Po auto uma o sui vai o le atua le Tatou Itumalo nei. Aleipata Itupa Luga. Meise fo le tapu ai ngā mau au au na tofi uma le atua. O lea ua maea o noutou sui le tini masalasala. Whasola manongi le tui veve. Mo tatou lafo I le atua. Le angol me taun fai. Ua e alu le aso, ma vai au ngā tūpulanga. Sui fo le teimi ma mea tutupu. Ai le ma fai o na ufitia le alofa tu no le tua mo tātou wa yeli tai au ma le aso. Whaaftai upu wha manatu. Whaaftai lau wha malu si au. Ia, whaaftai fo I lau sao no pe a whai sai eini le lei. Le ingol wha tuatua I le tua sa mo utasi. Ai tasi al me abe I elfa mua vi ia le atua I me uma wana tā pena mo tātou. Le Itumalo pe le Aleipata Itupa Luga, whaaftai le atua. Mātou whapai atu whaurulunga o le tātou nu. Iau in tātou le whaatasi, matua le tui atua whanofo, ai whaaftai tele. After tele tapo inga mau to painane tapa au mainga tato nu atoa Aleipata Itupa Luga ia ua maua se urua I teimi momua o le fto amato urfale malai fono mamatautu na ai sea tau tele I Feiloaiga momua ai o se urua I teimi nei o le fto amau ai se nganga o leo mai whanua nei, o wase lao se I o tātou lo lua sifa. E tele aso ai le lau aso ai tautalaso le so. O leo o tau mwhai wha o le tane mawhiu o tau whapipi I atu o tātou ngafa. O atu o le ainga. O Aleipata o le ainga. Samoa o le ainga. Tātou te Feiloaiga uma lava I uru o ngafa mai o ngafa ma tāwai ma muri vai whitaia. Ai vi ia le atua o tātou Feiloaiga ona o le matou o mai tūlanga upu whai o malo. Ko lea ua uma le tātou wanganu, o le tātou wanganu e pele ia tātou uma. Samoa e tiu I ona whaalangilanginga. Ai fatu I lona loto le whaaloalo. Ai sea, e leso ona wheta aloloa I Samoa. E ana na wheta aloloa I ona ngafa, mo na sotanga, mo na inga. E mei sei leso, le o tātou sisilfu o le manu malo. O le tātou paolo e tau I langi lea. O mai le manawa pa ia male whautuanga mo mātou I tūlanga o le Feiloaiga ni tai ao. Mori le ngang whaaftai,
lau tau whaaloalo, ma me uma i le tau wisoina. A le ai se nu, e le ai se tupu. A le ai se tupu, e le ai se nu. Sa leo mua, o lau lea fatua inga tausi. La ngai tasiri nei nofo ali, tūlanga pe a tatou wōr tū, ma le nganu fa Samoa. O lea tau te alala i nei, ma tu i atua fa nofo nofo. Pea no fa atu i le toi o sa upu. O mana tofi atua. Ai o nao se io nei upe en tau sa nofo ia velu pa a mana tofinga, tatou avele iuta. Ai la fa fale sa utala, o te tula i atu, failo leo, fai mafonga tau moli, Samoa leo o mai. Fia mai o le fionga le fonga fetalai, o le pale mene o Samoa. Sunga le pali tele, li o te umaspau, e tainane le fionga le sui fonga fetalai, o whai au o pau, pola TAUFUA. Ma le whainga malo, mato uma nei sa vea ministal ni nofo inga le uma. Tainane le to luas fulo mato unto toe. Ua mato mai lava tatou Feiloaiga nei aso. O le whaua masi i mai ma le whalasinga tā. I le pa ia o Samoa Itumalo e tolus fu martasi. O Itumalo uma uofo ina mai le latou langolango. Ea, mo le whamu e mo o Samoa le wotou sit fiel me wo iai. Ea, whatasi ai ma le tau sui. O whai a TAUFUA, TAUA, e te mani. Ea, o le tama o le ele o le tatou Itumalo. O mato manatu ai tatou wo e ui alo mea. O luma o le nu, ai le tu o le nu. Tatou wo. E ui tatou te le i Feiloaiga mo mua ma le Itumalo le. Tatou wo. Tatou wo. Langa o le tatou mautau avele na Samoa o le ainga. Tatou Itumalo wa sopo mai sa vai atoa al whainga malanga nei. Sopo mai Itumalo umalava e to luas fulo sala whai. E le ai se Itumalo mātou te lei. Hawhi i ona ele sa. Ona malai whono mo na mauta. O lea whaua mātou whasolo i tūmua nei. Mai toe iwa i Itumalo i a tātou. Itumalo le toe. Mātou whaso solo tuai Tatou uso foi Aleipata Itupa i lalo. E mo atu alva o fonti mo toe foilo i a pieta penal whainga PALOTA. O le aungala o le aso le nei. O le Tatou Feiloaiga. A mātou whaso solo na mātou wapi umai sa vai atoa. Na mātou wō se i whaile alala. Tala noa ma whasoa. Papena fo iso mātou manatu i tūmua nei. Mātou whaso solo mai le atu whaleata. Mātou whasolo wale atua ana. Mātou o mailo e tau SAILI mai. Tele isfale tali malo le lei i le whangam farse la. Tele fo isfale tali malo le tū lea. Aeno whautua ina al komiti whafo e whatu vai. Tatou wō i Aleipata. Tatou wō. Aisea, e iei lona mafuanga na loto. Lona mafuanga te tau. Aisea, ele ngatari tatou tūwhale nganu. O le tapu i nei matua li Itumalo. Ta fua mfuatanga. Tatou wō. O le alava le me tatou te tau atu iai po le whale o, po le pausisi, po le afe, tatou wapi. O le tūtau o le nā. Ma le si tūtau ua 5 nei o mātou pō. Mātou wapi sa leo mua. Tilo ma wawa ai, ma toe nofo, ma tatu le to'o, ma te paleata. Talo whae. Talo whae manatua le loto maftianga sa auto iai. Mala whale nā tūla no so whai el tatou Itumalo. Mafua anga le nā, mātou whiri. Mātou teo mai nei o mātou taua maiti ngā ua tea. Al mātou langona. Se o mātou mai taupe mate mawhai o na mātou wholo ina leo ona o le men tupu.
Se lau mon tupu, ia le Itumalo. Alo mwhanau, ona o le whalawelawe le tatou tsunami. E mai sei o no fuanga tuto tonu le mātou te mapu iai. Ila ingo le sui whao lioli a TAUFUA. Talo whae sulu mon tupu le inga. O tolu sian whanau. A pea leo le loto, talo whae. E lei se si o tātou e tau pule e male. Whala velave ma me o tupu. A e mana tua pea, e mana tua pea. Ai sea. O ie fua iai fuanga a se whainga malo e tūlai mai le tunu. O le puipuinga o Samoa i sesi meto e tūlai mai. A fuanga le nā, dato i tū malo, mātou o maisi o mātou langona whaatasi ti ngā o nā taimi walu. Tātou te leto e toe asa ina le men tupu. Au mawhauwhaunga, ele mawhaina ngalo ia ti ngā. Leango ie whau ai le mawhauwhaunga le whainga malo fau. O la leisi a wala toe pui pui al tātou i tū malo, pēr toe tu tupu me ia. Tima po, whalongolongo pēle. Le ngongolo, le ngalu ma mea umma. Ma e mawhauwhau pe ana e inei teimi tupu el whawelabe. Ma e mawhauwhau i ti ngā mwhaingita o loutou no piai i le men tupu. Ui o lea, ua te le se mawhauwhaunga ua maua mai. Tele ni mawhauwhaunga le lei pe whawhento e whai, pe whawhentatou tā pena pena leanga o nei, te pena i tae au. Mo le pui puinga o le tātou i tūmalo. Le nganga lea au te whawhtai wa sao le mātou whai ungana whai. Mātou te o mai tātou wapi. E tirtilo ma wawa ai ma mai moa ma sila. Ile la le lei ma le mātango fie. O le tamau ainga le tau te lala ma o tau. E ati nae ai o tau. Ma ati nae le tunu upeita. Taun tātou wawa ai langa i le mātui ma le mānao e muli muli mai. Mea la nā e la ngona lo wanganga whawhtai. E lau tō whinga whātai tai. My heart was so blessed to sleep, wake up in the morning, mo vai te wha i langi mo tilo, ma vai tate loa tu nei atu maunga, tu tuila ma manua. O le sotanga o Samoa na lua. Lea, tatu i tu malo, a pito au ngawhai, se tala i tae au nei. Ta pena al wha moe moe al wha tua i le tua sa ma utasi e newa utou lau sirfia. E ui lava ele i ai se tātou whea ngainga na osi i no fo inga na umanei. Mātou tele iso sofa lau tau tō whaal tātou i tū malo. Mātou tele i o mai fo e whātau anau tau te sila fia le lei. Mātou tele i o mai whātau anau pe iei sesi. Na tu ta tala lava pe iei sesi o le tama whanau le tātou i tū malo. Na te fili le ainga o le whātua tua i le tua sa mo utasi. Nā e fua le sesi. Ai mātou te le iso sofa lo tō malai whono. O matau tu nā ai. Ai sea e ava. La ngor tātou le tū maleanga. Mātou whāteli tali e iai lava le taimi o le tua. Tai aole nei, o lea ua iai le taimi o le tua mo tātou. Pa ia o le tātou i tūmalo, o lea so. O lea, pato a osi le lei, le tātou whenenga. Le so, ngatasi nei tūmalo sa le iei se sui o le tātou ainga, peo no whaiatu. Ele ngalo le sairi ngā malo le tātou i tū malo, lango Aleipata Itupa i Luga, o le tū malo whawai. Mai le amatanga ina watu tō tasi sa mo le tasi vau lua, e iai le tū malo whawai, o Aleipata Itupa i Luga, ma Aleipata Itupa i lalo. Awane ngalo, le fono whawai mo mua Samoa. O ai o tātou mātua sa iai. Fuatanga penita,
se wala meuli, sau malu tui. O tō ana, mulo tō sao le nā. Nau aito ina, i tia whau se i tau velo le tia whau, i tau whātū le whangā, tau pule le whina ngalo Aleipata Itupa lunga, po le alu na sao le malo. E tau si sira e le i tu ua ia tama o tō mātua, le tai au nei. E le i tu aso tō te toe mana tu natu mai mo tō mawhau whau, o ana nafi e a fuai le so. O nei e te tau na tātou tilo ai mo taeo. Ma le ana leo na mātou o mai. Ina ua wha le tonu le whainga malo. Nai tō si fia na alu tātou suin tō whiri ai. A ngai le tū o lo ngai anei tātou malo. O le tū fo ina tātou o uma iai tātou tau tuai. Lena na mai amitu na i ken. TAUA ki tiona, le uso e le ngalo. TAUA la tu lome, o a inga umama, i la tau na asa ina le ngasu o le taiao. Alan me utupu, wa whatasi, le whatutua i le atua sama utasi, wa tatau na le taimi fo i na o nangan tātou whaia. A tātou tu e susu e se lau pepa fau mo Samoa. O tutupu mai la tau e fau watu le vaenga whao whai le whatutua i le atua Samoa utasi. La tau te le loa le wha vai o le ainga. O atu lo la tau pōngi Samoa o tau aso ai. E le lau tupu nei, o la me le whaile teimi nei. Nā tau whaleanga. Upu whai ma upu e. E anga i mai e se ai lo tau whina ngalo. Ma le MANUIA i le tunu. Ai ina wa tupu le whalawe nai tō te si le fia. Tasi al whato muanga. O le tō luas fulen toe, ma mato uma, SAILI, le AMIOTONU, le ansau noi, il teita il sauning il taone. Ai sea, aua nei tatou vale tu lima le SAILInga ma lo tō matua. Ha mo le tunu wa uma na tofi, wa uma na tu mta manga wa tatu langa, e le ai se poto po se vave, sa u te sui meia, uma. Aua le mea tatou na fai, e toi fai foi, o le vaai fa vai no i uto matua, oi, le u fai tua, se wala, tu ia tua, ia, mal tatou nu. Oi la le si poto e sau e fe mai si di atulo na mama na mai mena umana fai il to fa o to matua. To fa na le tau pui pui te minei. Na le wanga ngana mai le si tu e vai o tato matua. Na to te le loa le mena fai. Aleipata Itupa Lunga o le mea le nana matua o mai tu e whamana tuatu. E le aise mea fau tato savalinga uman fai mea uma. Le o mautul tala le leilea maona tūlanga wale malu le tunu. Tātou wafa whenga iai. Lale ngā luenga ngwhai ir whātuatua i le tusa mautasi. Ave ese le tūla whono. Na ave whai whiau whamsinonga. Ave ese. Aisea, o le alofa e fōai ma le loto atoa. Ma le ola o le tātou taulanga e ave mo le tua. A lale mena whai e la wali ia. O mai whai taxa whai whiau. Tau si sila le anga alofa ma le anga le leir tai au nei. O mea umana manue tax. La ala tātou tau tinonga na whai le atua. Ave ese. Le anga i le whai tonu se si ma ngā luenga le atua. A le mama ua whao ua folo. Tu lou lau whai ngā luenga. O le mea mua le nā wha maite. Wha sa sao tu la fono. Lau sunga le whawengengi tau langi. O le ua whai. Ma e leto i aise tu la fono fa pe o fa vau. Nga lewa tu la i mele ma lo e sili atu ia nei lo lau whenga luenga. A tau te vai vo upuna lafo. Tau le lea a yafu. Tu lou lau whenga luenga.
Te whau tō sisira I upo le lafo I le tunu. Nei Tatou Aiga lai mai moa mai e tunu mamao. Ngata whau vale tangata ta. E a fia I matama whanau o le Tatou Itumalo. Aleipata o le anganga I o tō sila fia. Upo matala mai o tala aisea. I re mana mana mai lau tō sisila mo le LUMANA'I se mātou tau mwhai atu. Tasi lava le aunga o le mātou o mai ia MANUIA lo Tatou Itumalo. Aina wa tupu le whale belave. O vai atu loa ia wa ia atu tō sui whalioli. A TAUFUA. No uloa ma mao atu a TAUFUA langa o TAUFUA whiri nā alu le chapipi. Au vai atu. Ia wa fio atu. Whape ifo loto nganga whawhtai. Whawhtai pēr whai wasila fia TAUFUA se mo mua. Ai wahati lelo o whawhtai. O vai atu. E fia atu mamtua na. Au fatu ia, sauno ia. Wa ia se sala le ainga nei o roa masi ima i eri whatsingta. Ai o atu, talo whae. O le tali o le te manao mia I teimi o upupu ngā. Lauli, maa mai e fsosoni. Moni le ngā whaptai tele am tonai. Ia, o le whainga malo ntai ai. Na esi la fia le lei. Mena la inta tō malipilepe. E te sau whai e tua alai pingi oe. Te whau whai e tua alai tulou lava. E le o se Samoa le nā. Na mo i tatou matua ma lofe tu iai. Ma lofe mana mai. Ma lofe ai nai. Nā ngai foi na ele tu sa o tu oe ia o no whamau maunga. E sa umolesi au ri e chapi pingi oe au koe sa wako. Ale utupu. A le fatu fau le na ubai. O lua watu, langa o lua umasalu o yo. O mano fatu. O usau mai o, awal ko hepse si yo. Ui o lea, vi ia le li. Haftai o susuru le mana malama o ke riso yo rufi na ngalo. Te lua I loa ai le ala upu moni ma le ola. Umane na. Ia, ai toia fio atu fo I la vatai e te. La vatai, Whaafetailo wa mana ia o sa upu. Whaafetai tele. Whaafetai tele. Ai sea, tanga ili tautatu wofe matea. O lela wana mua atu le Tatou Aiga. Ia malili e fesilia muli ia mua mai. Whaatulola ia saula o TAUFUA. Lela ua tau tino mai a mitona I olona malosi o tutoilo na olo o tutoilo langini. O le anango lango I TAUFUA. Ia, pape nā foi tina lavata. E vili mai lavata e whain mātonu muni lai New Zealand. Wau te I tu, la auli wau sau, o atu ma le ainga. Le stala lungoa. E no nofo ale mo talo mali I le atua. Ia urufia lo na nganga ma ia mana malama lo na fina ngalo. O le tutu whaatasi le taimile nei. Ea e MANUIA I oto whaiva. Aisea, ele iai masesi na silo na lima le paya inga lusu tasi por tatou PALOTA. A lela I whai al PALOTA la so, ia ko koru sui wo ako. No whape maalia I whale lo to whaafetai. Whaafetai o lo iai le to wha Aleipata Itupa I Luga. E MANUIA mea umantau whai mai, e whaatuatua I le atua sa nua pasi. Mo Tatou Itumalo. Pena iai le tatou sui, pele ai Aleipata Itupa I Luga. E lei whapena mātou whangalo I o tau whasoa malo. Tu lau lava, o la fo ia ngai le tama whanau tau whirwhiri o tama umole ele whapeo nisi foi le fionga li whai pule. E sa au apo ai fo lava iai. Langa o lo tino fo. E whala vela, ia. Wa vea tau whale angol to ina ia te au lau malpo ua. Whawhai lele ei o lato mafo fau yo.
Ui o lea, Tatou Itumalo, o lea lava sa whaasoa mai li Tatou Aiga mo tatou. Ta sanga na mai, whai fon wawae. Ta pena le no fuanga e whaavae ai le upu fono wawae. Tatou Itumalo, whatoa whaalua le na whaonga le upu le tunu. Fono whaavae no wai uto matua whau le ieli whaavae o le malo le taimini nei. Lea whatoa whaalua aisea o le TAUA le na, o le ngai ngoinga lea mo Samoa, mai lua felusu tasi ma le LUMANA'I. O le proketi le nei e le se proketi na momoe a fea la mai fai le ai na umi se temi o whaasoa le vai fai. O le a le mea le a ese ai le tatou ngai ngoinga la fai a Samoa. Lima sfuru tausanga taluai. Le la savali le ono sfuru le fitu sfuru tausanga o Samoa. O la le ngā luenga se vaenga fai fau. E sau ma whape mai a Samoa. O swinga fau ia le la fai. Mo le manuia o le tunu. Tatou watina ele o le miliona tala. Paftai lau sunga le vavenga. O le wa tala mai lava le valvala au mai lato ua MANUIA. O le mea tu pito le na. O le MANUIA. Po o ai lava le tangata TAUA loa, ma le tangata le TAUA loa, tangata ngase, mana o ngatu mau, ia aua nei toa iaise si e misi le tatou bai. Nanga leu tatou i lunga o le taimi o le sese lenga o whamanianga o taimi o tatou matua. Lea nā nei o na tapena le poloketi nei. La le upu nwhai a Samoa atua. O le a tofu le Itumalo ma le miliona tala. E tina e le tunu. Tasi le miliona tala. Oto sile le fatua tua ola. E le io i tonu le malo. E le lopo o amela i tonu le malo. A ua matou fai tau atu i whafol me taun whamomoe a Samoa. Nā, tātou tau nuulo i te tonu whailoa. Tā tino lo. Ewi i le tele leu. O le anganga whasala vei. Ma le fuelo ulu. Ma upu matala. E oe, au kou loa. I le tau nuu, i le tupu. I le taru tala sao la uri. Le aise miliona e o. Tatou Itumalo. Amuia o tau. E ui ele i umma le 5 miliona na tau talangia. Ai ona ua ngase le malo. Toe 2 miliona. Toe tasi tesi ma le 4 miliona le na toe. Le sa whape pasi e le talo le tupe muni muli. Ona mai le lau tu tupe. Ua mato manatu. E le aise au ngai toe mai le stupe. Ai le o mautonu pulenga le malo. Taun wha mautu mo mul pulenga. O ele pulenga. Toe fo i mai nei. Toe foi mai nei so fesili atu Aleipata Itupa lunga pesa le lein fai to miliona. Ia vai o. O le fasoa le no mana o tau mai. Ato te le apo tala le taima le usonga. Pe Apple tala lunga o save o Facebook. Le ai o inei. E le usau tala. E le usau mtua leanga. Le Itumalo pele. O le aso le nei. Le aso le tatou whasoa. E walava lea. Le ufa maupopo i lalo tau le aima leanga. Ai e vai oto. O ana nafi. Ua tuana. Tai aole nei, o le tai au fau. Ai tatou wao mai, i mea na tutupu na nafi. Aua, nei a mai whaale tonu na nafi e loa. Ai ain whaale tonu, le whaatali maltu la fono. Mai sea, o tupe le tunu. Aua ni iutu vai tofo ses,
la fo e fai ala tala lea e fa fonga bang fa fai o le mo onga na mato ma fa fa ye wa fo ya ye le sui o le fasi Itumalo e le lei le fa so ina le ngol blocketi fast ai ale tu la i lo fai pule ile fast e no to lo la io tali la le mato feto ai Tatou Itumalo o tau le si Itumalo laki tu lo lava fa manuia tu avese le pulaki fa manuia ai sa na tolu tonu a vai tu sal to milion tolu se lau pasu pe tolu se lau tolu lima ni tu ma pitonu al tolu no ya o teleto e fesili atu me te o ti ngase lo to sesi na le moa sana fao o sana samala o sana kolopa ya po sana wil paelo o le alava Tatou Itumalo wo umana nafi alfa mo mo le LUMANA'I tapena nei o le ala le me o fatasi e futia ma le umele e te tauna sa fa il to sui le la alu I pou fetalai o le fast e le tau fai atu pe fai sou pulanga le pulanga le fai pule le ai au tau mana na o la tau te leto e tari mai le ai ma le leanga ea no tau mana ia le pule fai atu awa asau fai tau sui I e tu fatasi uma le pulenga al fatua tua I le tua sa mo tasi e vai mai nei na matou o mai o le matou te I uma mo le pola to lupe o matou e tau fai I le komiti fa pitoa e ilo ina al milion matou mai lo ona wa tele atu e tu mu tatou nu ilo ofisa o fatu o feko ke oi o inga fifiria fai pule la o kou lana le meu kou mai e ka langa le me fai ngta le lofa ma le vai atu wa tu fi TAUFA MANUIA atu ma lo le fast ya le ai fai fa lo nga le wuri ta so solo atu ya le pa o le me akasi o le kari nga ma ko feko ai o le ai Tatou Itumalo le wa batu le upu tolu miliona il tatou no foi le na ia o tatou fono fa vai lenta pena mato mai ia o nga le fono fa vai afa ko fono fa vai u kala wala u uma na fa wa ko sasa ila lo piriki ve me wa se ser fono o fa ko wa le fono malo fono anko ha Tatou Itumalo o inae e lo ai ele ilo lotto le mafau fa mautu se mea tanga vo la tala ia tu le epa ele ka ngu ele kupu pe pelo matau ma fai mai le mele e talepe de bloketi miliona mo Itumalo umma Samoa na o to sisila e umma no fo ingale nei tol suliman fo fai ungol tau sangalente nei o Itumalo na e leise si ula vale matou te la lango uma fai me ia lelei ai ei te me le la vale fa sofa a kol fai pule ale nganga na male fa moi ia le la matou mai nei o mawal tari le visit sa o por fa so ino to milion ai fa fela na vai e to tolu tonu tolu selau lo sulima pe tolu selau tolu sulima afer bitonu ai le lava ya manai vai oto ele sita la ula tala lo fai tua ele umai I o tolu miliona le na mai o la ufa solo atu le o kika le mano o kika umami na fai mai o sei
Sena na luki le fa maoni melea. Na wai ni fo tula fonu. Awana ita alo sesi ile afo le tunu. Yam tua mala malama le mena langa ile umai imena o tupe ai, tupe Samoa o ai Samoa tatou. O tu tupe. Ava lu puale sau temine. Se ole malo. Asoia, le tu vai. Wa lu ole malo ye ole pole mai akaku. Pingi la ufa ngalueng. Kofi le akua. Fa sanga mai pule malu ali fai pule. Wa upu yen fai tama inga ya tupua. Tau te fia fa longo I upu tu le epan fai ya tupua. Tama inga. Me fa ao tupu le tunu. Anan me woi wana le ilo le va. Nai tau te fa longo tu le mota. Na o le mota fonoa o te tu la ia fa sa o masi ila upu. Ai sea o au le to o lo tu malo. Au fa foto le mota. Ia na fa ia la ia fasa ia la ia. Ai o te pui tu langa le. A upu ena lafo i o Tatou Aiga I fafo. Tama whanau. Lai fafo ia tunu mamau. Le eini au ngā tafa vale. A whawhel tau tua Tatou Aiga le whai me le tunu. O le li o a toa le nā o le mawhau whaunga o le whai ngā malo le la alu nei. Au mai whatasi le tunu. Tu tū whatasi le pule pa malu ali in whai pule. Tu tū whatasi le kālesia. Male malo na manuia lo leo le tunu. Aua nei te whaia mea lea, ia lea vongo vai atu te mea lua. Wa matana whalala mai, pengi a paingu, e mea lau whalala mai. Samoa, e le whātaua lau tautou wha in tupe. Pe lenga maa aisi mea, o whesa ia mea le whaso tau zanga talua. Whesa ia. Nana matou whapena atu, natou whamil whautautanga. Ai o le tatou manu lauti na fofoa, na matou whasoa ma isi tu malo uma. Le whata tatou whasoa, uma na whalitou whasoa ai le iloa. Tatou tu malo ono sa. O mea na whai wale lei di ia le tua. O mea na whai e le lei tali le tua. O mea fo na whai e le uma le whai aso le li. E il tai on nei. Ma le lato mau foi leta la. E o mailo I tonu, ta lepe lo ma fonu vai. E leto ia ini fa manuianga tau te maua. Mai le 3 miliona le no o mai au tau. Aleipata Itupa I Luga. O te le whatawana wina lau fina ngalo na tau pule. A whaito te sila fia o le manuia le o Tatou Itumalo. Mai nā tati. Whaalua, whatoa whaalua I whono whawai. Whono whawai nā mata le malo, le whatoa whatu, le whono whawai I to tonu o Aleipata Itupa I Luga. Lala le whono whawai lea. O loutou pa ia ma loutou mamalu. Sau whawhai ei whawhenga inga maua lato na whoa. Sau whawhai tina. Sau whawhai toto uli o le Itumalo. Sau whawhai ei la martou whai pule le la piki. O nā alo lea. No me lo lea so al pule. Whai mea uma, ma le wha maoni, ma le lufi-lufina I nei manuia le Itumalo. O le mea la leo tō whai, e le Tatou Aiga le whangwhetalai mato uma. O le a whai le si stepu lungatu na le tatou mesa tatou iei. Ai au tō malilie, e tō te le TAUVA I manu. Pe a whai ato te tatao a ile, mea le tasi. Tauna sui au tō mwhina ngalo, te le tau whai atu. O le a si il tō poloketi miliona, I le 2 miliona. Nono winga a tuu le tala lata mai. Tu sai ono se lau mon tupu wafi al pitonu. Ono se lau mon tupu wafi al pitonu I le tausanga. Ono se lau tolu mon tupu wafi. I le tausanga. 5 tausanga le nofo inga TAUFUA. Se 10 miliona.
10 miliona mo Tatou Itumalo. E fiu e fa se la tala lea 2 miliona al tausanga, 5 tausanga al nofoinga, 10 miliona al paketi rau whaanganga mo uto. O a fōlinga o Tatou Itumalo la Tatou bai. Nai a uto, e le o mai malo e tu e whelwhasoa. You have it in your hand. Pule o tau. Pau al tarsanga, lufi mea le lei wha maoni. Whai e le lei, o nei e whai ei tae au mo tupulanga le lalaba o le tunu. Tupulanga o tau. Matua sila le lei le mele no vai atu ai. Le la matia o no whaanga apita ngalu mo Tatou Itumalo. Va ai vai, va ai a onga, va ai uma poloketi. Va ai me fina ngalo ifa whengainga, ni hall e condition of sa. Ia le leile moe ngai tō whaad whi au. Va belu lua, ko liat. Manuia sa lilo. Ele i maue o tatou matua. A leu tatou o malteimi. Le la sabari le fitu su tau sanga o tatou tutua tasi. O la al tatou fufuanga, ele se lau tau sanga. La al tatou bai. Tasi alfa fitinga o leanga i ati nae fa atasi Samoa. O le taimi atasi e mai tau 2 miliona le tau sanga. Ma le taimi atasi e mai ei lau tau 10 miliona i nofo inga. Pa pena fo e tau fa le alupo. Ati nae le tunu a toa le taimi atasi. I reto e whapitol me le se longa e fia le pare mia ma le kapingi kai au e fko a whailo o wala ngā lue. Pe whaiskou karingaru, pe whaiskou whalea onga, pe whaiskou wharkomiki. Le ai. Nawa ia o tau. Fufuanga mo le manuia o le Tatou Itumalo atoa. Pau ale o le tatalo. Tutu o lo loto. O le Tatou Mano. Ia Tatou pulea o le Tatou Mano. O Tatou tupe. E lau sau nei mea la urila. O le kufanga kupi. A me kua kusao yo ko wao. E uma nei. A mai nei apo ala ko kupele mai. Mangapa. Ngai ke rol me so o mangapa. A o le mea le tu watu. Ati nae. Fua mai nei. Fua tai au. Ma fua whababau. Ma te reo mai whese tufanga ia. Pos tufanga tupe. Le ai. O le upenga whaangota e tau e whaangota. Mo o tau. Ma o Tatou Itumalo. A le ua mai le. Le ufa o mai le whaatutuaina. O le mele la tau whai. Pel mel ka peneta. He longa i oe kwa whaisa ki ngā se kumalo. Le ua a mai le whaatutuanga i nei. I le tau whono whabae. 2 miliona le tau sanga. Tau mai lo le soa le pule. He le tau whesiri po ai. Oi le saini tusiaki. Fai pule markomiti. O le ale me tupu tae au le Itumalo ni whala be lave ma me uma la wai me tango li mai. I te whatari se runga sa ruma lofto a whai le ai. O matu vasa o taimina. Le mea lea Tatou Itumalo. O le ploketi langa sa tatou le Feiloaiga mua. E a leo tula i whamanamana matu mo uto. A ole me sirin whamanuia le tau Itumalo. O Tatou Feiloaiga au 2 miliona. I le umi o le ola ma. I le umi o le ola ma soifua foi ta mawhale nganga o le kau ke mafuka ingi. E si ia ilunga. E le eise sau ilalo. E le eise va kele o le vasaringa i alo o le musau solomuti. De ai. Ai fua le si. I le lei o lau tau whasoa. O le tulafono le nei o le whasoanga o tupe le tunu. Finance Management Act. E le mawhai e se malo na le whaisi tu whanga tupe. Se vana ngā winga palpalama, winga whaalatua na whaile o le mena. Wafo o tupe ia mai tupe malo mai whafole mai atina e le tunu. E sila mai na malo le mai tupe nei. A whai o le whainga la leo Samoa na ona mai a kufarka iafe kufarka i rima se lau. E le ai sesi e tu e mai se tupe le tunu.
Alewa ai mai lea, ia, o oso kako aki ngai. Lea tau te luma fale, i le o le nā tūla, nā te fale. Whai tātou whawhailelenga ia. O hau mawhi ngota, whai whawhailelenga. Ngata le teminen tau whai me so le pisa whatoanga. Nā whai sua ma mea. Ai si mea. Ai si ese lung. Mea ma whaina maua le tau mawha whao pea. O le alofa o le atua nanto atuafanga mai kau sampi. Tam tilo, o vavai. La leisi a wala i tiati na entam whai mel malo i nei. Le wafu leu tutu ai pes whatangata i nei. Tosi sila. O Aleipata Itupa i lunga malalo i tauna tu ai lesi station mōr whai tua atoa. Tauna tu la i eise tau langa e tau fwoi na develop i nei. A tupu wha vela pe perko viti rena roka umatatu. Ala ok ki lato. Pam pensini leu whiorolo tatu whalmai. Whale meli o a uma mea au nanga e tauna i nei. Ai o le a fua le ngā i oi a. Al tau sui tau wā pēr wha pēr wha manui nei le tua. O le isi a tātou poloketi, le awa ave i elwha mua i le nofo inga nei. O le manuia o ainga. Le uwha mautu le tau 10 miliona 5 tau sanga mo le ati inga enga o le Itumalo e ka le sianu. A le la tātou mei to tonu le ainga. Tama, tina, whanau, all ages. O la al tātou por karamel a whai, wa taun tātou tilo. I le manuia i fo tonu alfu ini lapalapa tamati na whanau. A mata i tūlanga o whanau ele i whananau mai malalo vao le tunu. Pepe fau. So se tina u whamanuia ina, lona mai tanga whato a mata, le manuia o le la ainga i se tangata fau. A mata lo inana talia na whamanuianga. Vai fua lau fua mai, mita la fua au vai. Ma va ai uma tō tonga o loa e whaongai tina, ma whaongai pepe. Ina ia soifua mano loina, ia ma ia soifua lau le leil tamatiti le la whanau mai. I le iwa masina, anga leo mato mai la wari langa ngo mai akongi me le wheka la pe i se mea ka alonga vore pe se masingi vai pepe le la vai. Aleipata Itupa i lunga, e le whape nana whaile mea alofa le atua mo tātou. Tātou te tausi, ma wa ai i au ngā matupu mola le tamatiti repo o whelan whasino manga. A whanau pepe le iwa masina lua se lau tā lala ntupe maua, a matai. Tina uma, tina matutua, tina Feiololo, tina laiti. O lau tau whamanuianga le nā. O lau tau tiute, o le to ala whanau o le tunu. Whanau te maiti, ai whanau o le tua ina le alofa i te maiti moe. Dua se lau tā la. Ia, e a fia i fwoi mwhawhengai, o ai le whapeo la le... Pua i fwoi le tua pepe i whawhengai. Tausi ei fwoi e la tau whanau, i le awala lava le tasi. A uma lona maula o lua se lau, whai le pepa baptiso, whai le pepa baptema, o a uma pepa whai me le pepa whanau. Ea, ona sa auni lolo le pepa whanau, na i tapena i le savali o le tamatiti le aonga. Ma whai umontu pui pui. Nau tau si fiel to telo ta maiti na mali liu. Il tato misela. Tati reto fio o iai. Lewa iai leisi wha mai matu ia le usau. Nau tau si fiel au to ono pe to fitu ta maiti. O maltai au nei. Nau sa vali le sifuru mon tupu wafe tangata o le tunu ula wafia. O la la tato ngai ngai ngala fai. E tau no malsoi fu malolo ine fanga uma tato fale. Tau no malsoi fu malolo ine fai au aonga ta pena i loto i fale ma me uma. A lewa mata meal tato ainga. Leu mato fa solo mai oi uma Itumalo mato mai umato mai ma me alofa ia. E a mata il pui pui ngol tato Itumalo. O fana e fana ile namu o tuli namu matai namu.
ina ia pui ai le Itumalo mai le namu le feaveia le faamaʻi mo tatou. O mea tonu aia, whaunga te whono whawai. Wawai atu por whawai, vere koe kau whakari le malo se i whaingo mele whai. It's now time to action. Ia leo matu o mai. TAUFUA. Ia, o mea lofa ia le nalai te leo i le whono whawai. A le opo le Itumalo, ia whalawai oe. Se i taunu i tonu le. O le whaipule ia na whaonga. O i tonu a le TAUA le mele o le whono whawai. Wai le tue whaatali. Po a whalawelawe tupu whono le whono whawai whai. La wei tau paketi whai. Ia leo tau sisira mai. Te teimi, ian tau saunoa le saunoa ngā a le li fo mai. O le fionga ia ai ono. O ia le sawa ia le soi fo mano loina. Samoa atoa. O te mana o pea mai se o tau whalongolongo. La ngua taun whai tātou tiu te teimi nei. Tātou tiu te wha mata wha whale wha mame uma. Ia, ma wha o ngā mea ia. O wale pui ngō tātou ta maiti. E ono fio mai. Sau se whailau tau te langa wha fo mai na te wha o wero tala. Ia, whaatalo whaatu le malo Tatou Itumalo, mo mon paelango le malo ma paia. Ai whaatai atu i le taitai whono, mo le tō whaae, mo le tō whaamamao. O mau ele nei avanoa, in whae watu se, whorasanga whaasoi fua malo loina. Ina i a tātou whae se mea, e tāwhia i le whaamai leo o mai. Tenki whiwa pōna, o le whiwa pōna aivi, ia o ova i lunga o suli maafe po e losu wafe lelai o iei tangata wa fia. O na tō telo tātou e le otu whale mai pā maua i le whiwa ma le whaalonga fo i lele o niwa le ulu ma ti ngā tino. I nual pēna dom no whananta le whale. Ai mantua o le whanau laiti e le te tauntu o le whale pā ngāse ngase. Ma i tamaititi na o sila fia e mātua fo linga o tamaiti mai. Whiwa pa tua o se senga mato ta mai titi ia wale fia ai fa awa o fongne o poai se tulo ia ti ngal manava ia te miti langa taunga pe pave i le fale mai wa o te miti na lawa mo le vai rasi le o le tenki fiva a o la se fo tauna fai wa le se fo lo no winga ia fa aro bela vai lunga i fai no mela o fongne o tatou e afia ma atili ai fo to tilo te miti fai na mali li vai. Wa le fa pe mai le pele sistolo vai asa to a pik rao lunga tulanga mo lunga le fa mai ia ela tamu fai mai se fo malo loina mai fanga ia onga me fa pena ia le me fai fanga uma ia onga ma fale uma te me tasi a tong lo fo le o fo no fa vai me fai ngal wenga le LUMANA'I a te mine o le wa fai se fo fuanga le bainga fa upo fai tamu fai se me vave ma se me ese e tamu whaing tau whil wha mai lea. Ia o wha mai. Taun wha malta tō si o manga. Ta wha whale, tua whale. O lai tele tingi whangu, tingi apa, tingi popo. Ia o lai lalo wao isi, mea o lai lepa i le vai. Wa a lepa le vai, ia whaingo fia i nāna, e fo i tū fua pe whanau namo. Taun whainga wha maha o matatu si o manga. Taun whainga soani mai le malo le Tatou Itumalo le fon wha vai i tūlanga lea. Ia mata pē namo. Ia o te pē namo, le whanga mai o namo. Ia nawa watu fo i ma whanga namo i le tūlanga lea. Ia ai lesi mea, ia aua ne i uina se se le namo. O namo ne e whioa i tae au ma le fiafi. Ia lona winga la e tau ma whailawa fo i le whanau la i ti le tau e whafo fo i le e ma whainga ai e namo le tae au ma le fiafi. Ai whain whao ngāsi mea fo i le tau whainga na fo i ne i whanga namo me fo i le i lako vai au ne i ai la to namo pau I fafu e ma lisi me fa nga wa vala io ta telo ta to ma ota ma ta to lawa ia ele ma fain fai wa vala wa ta la ta to fale no winga la e tau lavang ta to fa ma moi tono ta I namo ia wa ni winga ta to e namo wa o le namo le ia le vai rasi le e fai la to tu to e u tanga le ele o ngase ma mau wa le mai le
no winga la a Feiloaiga pisi le namu le po hu ma I le ainga le to se fulu la mo tong le fale ia no winga la mai ma la ainga na ia to fa bana tuatu le malo tatou Itumalo ia fai se fuanga le tam fai ai na foi na fo ia fa fitau le ma ave tamaiti il fale mai pe ama mai ave vave a volta fil tamititi fa la titi lalo la to fiva ia ma ave vave lo fale mai ia ma fa lo lava. Thank you, Doctor. Ia, tātou tu e fwoi mele pepe. Nai tamaiti au maliriu, wa umanta pena le Tatou Aiga, whātua tu e le tuasa mo tasi le fsosoani tu sao. Moni ai alofa anga o le vaenga whao whai, o le mato mea fwole na whai le misela. Se lau mon tupu tamaiti le iai se tamatiti e tasi na misi le ainga. La lava se tupe le awawa maa al mativa le taun whainga o le palota na taimi. Ta pena mea uma maavel fsosoani, wha pena fwoi la I le tapenanga o le tatou whamai nea. Lima, ono ta maiti le fwoi tapena. A lewa tatou amata mea. Lo winga nao lau tala le no vetu mua. I mo onga I afianga le satou wa. Le no fsile tuna ia TAUFUA. Sa iei se whamanuianga tu sao na watu ia o iyo walo e toru na mani liu. No tali ele ai. Tati atu whapena I o tō whina ngalo. A o le taimi tonu le nei o le mana o mia o le tātou sosoani tu whatasi. O le elfasiri le sa wafa whela pepe tina e masana lua. Pe masana tolu, pe masana wha. O le tali e maua uma whamanianga pepe nā. Tofu al pepe manana whamanianga. Uma lua se lautala a etapa lor ta I se lautala masina. Sulua masina le tausanga, se la afe lua se lautala I tausanga tasi. Tapa le tupe pepe. Tausanga momua, tausanga nona lua, tapa le si afe lua se lau. Tausanga luna tolu, tapa le si afe lua se lau. Whaopopo e mare lua se lau, tolu afe valu se lau. Tupe mo tamtiti. O lona winga o le tinala lea e masana lua, pe masana tolu, pe masana wha. Ia whaftai le tua le fōa. Nanga ele mwhai tātou na whai atu I lalolangi ni mena e pule le tua mana na whausanga mo tātou. A le alava le me whatu le mai le manuia o le tina tātou na. Huma lor tol tausanga, whai se ngol pepe, pepe teine. Na ile ngol pepe. Vini, whai ngoia vini au tāpanga se tama, vini tāpanga. Uma tol tausanga, savari lor teine le ila o ngawhataitai. O ina, e a matai fo iswa amanianga moia. Amanianga e a o ngafua, to tongi na ALOFA ia onga, to e whawhanga fua, tamaiti umar wha ia o ngawhataitai. E fia ni tātou wa o ngawhataitai, tonu tātou Itumalo. A onga, tau vai pepa le wha mawai o tau fitu lotu tasi le a onga. O iei se anga whataitai pele ai? Anaia. Na o SAILI mai lava se Itumalo e lei se a onga whataitai. Tal sanga lea, tu sa o tua I rau tau senga whawhengainga. Langa o tātou a onga whataitai mai lea matanga, talun tātou whiaola. Tātou whiola mai. O lea onga whai whiao. Mana onga sa. Leo tula I atu tātou malo, o le onga whataitai e to tongi e le malo whai a onga. Le aini pili o tamiti a onga, to e whai me ai e tamiti a onga. Dono winga, youth, children. To tele tamiti. Leo whai o tātou malo, awhe tolu se lau tolu valu. Ono se lau iwa tolu tama, ono se lau whaalima tina. Whanau e tau le sufitu tau sanga lima se lau iwa lua. Ele o maua lar whainu mena o le tamatiti tasi I le tolu tau sanga. O ina,
e taulana amata il tatou aonga whataita. Pea whapea tau te whinanga loai, a leo tau watu whainu mela. O le pine o le tala le whai atu le ngā lue whaatasi e whawhengengi taulangi. Langa tātou te tau la mua te toso a whanau i la o ongo le tala le leima tu spaia. Pein tātou loa umalawa le amatanga o tātou. Au au le tala tu spaia o mtau pisi sili. Loto ta maiti. Ia, ma mea e kai daile o langa o kamikiki le ia maua le ola e whawau. O ina whaia oe, o ain tāle papa, o ile ingo lau whaife au, e la nualo na ao. Umale a ngā whātai taisa vali i lunga ile, a ngā primary, secondary, malkorisi, whamanuianga fo i e tali, tamai tai o vini. A o ngā fua, tongi whai a onga, tu e whai meta mafa. Tātou meta mawhala, o le ngā luenga ngā lue whātasi e whono whāwai, o le komiti e tina, ma le komiti o aonga. O le tau me tasi tātou aonga i nei, sao, tasi. Ia, tō fia ta maiti. O fia rau whai o le aonga. Rawinga o konga ngā lau o komiki e le lope ko fia rau whai o le aonga. E tā ua lo tō sit fia. O le aonga lea, o te taun ta pena le lei, le fale e whai le lei tau mawhata maiti, le umukuka le lei, maanga e kuka le lei mea ai, le lau mōle tātou tupe le whono whabai. Whawhanga a ma o onga le lei ka maiki e papoko. O ta pena le o langa whaaltino, malosi tino, soifu maloloina e meise le tū whale nganga. A umalo lale a onga primary, secondary korisi, e nau tō si fia, na to tongi ni pili o tamaiti a onga le tātou miliona le na whainei. O e rea lau kou i mai. Sa opo? Ia. Le ai i le maukingoa am. Ia kako walu e whapenga. Peo no whai atu. E sa varil tamatiti i lunga le universite. O le umo ufo le siana fsoaswani. Uma mai le universite usau suela na ngā luenga. Le o ta pena le tātou banga whaafo ia mata le tongi a mata. Sa il tolu ta la fitu di malfata la. Le o ta pena e ono ta la le itu la. Mo le ngā luenga a mata. O la fonga. Mantua o tau te mini. Asuli maafe lau tongi. E reisa u la fonga e whaia. O le lau si i lunga le threshold o le mena. Pe luas furu afe lo tongi. E lei asa u la fonga e toninga. Nono inga ua te le lau tupe e te angai ia i whai lau whasoa. E le tato la fonga le anta ume reverend o nupi wha sa o le lei. O le tangata auto uma le whaisau whanga nupi wha e lua loan na to te i te mine short term loan ia ma le sau whanga. O te loan umana e lua o pāpā uma pāketi. Awa foi tau te louna i aso uma i wharawe lawe ma me whai. E o man tongi to e whai foi. O man tongi to e whai foi. A o au tupe. Ren tupe nisi e len tau tupe. Mana tua i lava le sa avea neim te whono. Le whionga ta pali i ta vita moala. Whato a tala leo se dividend sa le nupi i wha i se whainu mena te le whapea. Talun tatou amata. O i wana lena i en mawhau whaunga le. A tatou atu i tonu. Ona tu fatasi la i o louni e lua mantua temini o e lei se fai sau fanga nupi fa e le lua ni ana loan short term ma le entitlement o le la fa mo i tasi ala o loan en fai na fai tu fatasi le entitlement ma le loan tasi pe meni tasi la as pasene o le interest tongi ina i fai ngo fie mo oe ona te tongi a tu fatasi louni e lua le nupi fal temini e lusu tasi pasene lau interest na tongi aya tasi le interest tasi le repayment e whaingo fie mo e ma e lai titi le pasene a o tu pea ia e avatu ia maltulanga la le o le entitlement en whaina e whaia sa ono su 5% tu se ono su 5% o lau sau whanga en whaina e loan o le la sifi lunga fitu su 5% no winga o le hate le tupe e te anga lima e a le te soifua
tu lo lufu 5%. A e ulia lo retire, your retirement. E wala vai lufu 5 tel mo e pe o tu termina e so i fopea. Tatou retirement age, sul tatou tulanga foi leo le tatou taimi fatapula le mole retire. Sa retire tangata uma tau whengaluenga le malo i le 5 tau sanga. Taimi nei, le otu i lunga le ono 5. Ai sea, to tele tatou whai aonga, leo, to mai te tau si mai. E lai eil to mai awa wawena li taia. Tatou sa wawari il pensiona. Tatou ia wa ulia le ono 10 tau sanga. Na o vai atu matua fia isi le mele fa pe la mola to lo se la mo ila to ono 10 tau sanga. Al matu tar sanga ono sa. Le la ke ia fa pension ia va ve o ke re kai. Ai ma wala fa manuia ono sa na lo va ko fa ku lo se la. O le kai me ka wele me ka pension ia was stampi. Pa wala ngofo nga ngofo e ka makua. Al AMIOTONU leo lo malo si ke le fainga venga lo ainga tapena lo ainga. Ono sa isa walo kaimi. A lo pensione la mo e vai fu lo fu mai. Ia mata la fu vai. E te ono sa e te ulia lo wono 5 tau sanga. E sa uni lo le tala lo pensione mo ia malo lo manu malo mo. Tolu se lau tala. Kai lua vai aso mtala se lau 5 lua vai aso. I le ono 5 tau sanga ana i le fitus fu tau sanga. Fitus fu lo tau sanga. E ona sa uni lo le tala lau 5 se lau tala. Kai lua se lau 5 fu tala i le lua vai aso. Ia. O te loa ona ngata ila i o ina le meo o i le mato pule. O lo o le valus furu ivas furu pule le tua. E tatou auria le whainga PALOTA pe a umana ni whainga PALOTA. E tatou teranole ni te utau pule le si aere o iei. Ai ono sa, mai si aere tu pauta mai o kere o malo o lor kou whai mai whai o kou rangai mungu wangin kou o. Tatou tu malo o le tatianga na polo kesine i lua mo le Tatou Aiga. O le ala tu la iatu le fionga le suite te fono. Pe a uma le saunonga le fionga le fong fitalai. O te mana o pe mawala vano le fionga le fong fitalai. E sauno ai. Ai sea, ona o ia o se tasio whaurulunga o le malo o lea tatou te awai whatasi le so. Ai mai sei foi, e le te tau whailoina, se fio mai pele fionga le fong fitalai. O le o lo o aota matau i ai le fonga vetalai. O le to o le tatou Itumalo. Mai ele ma mal mena e te o ma fa fenga i fo i msatama sulta usanga o te o ver fonga vetalai. Fai e la upulea ia e te li tonu lo valawina. Te mina la tau ma fai melo na va ai lalo. Te le voi va vita uli mana o le sia uli e kudis kamo. Petu aua o le maa e tau te tu la fo ina. E il teimi ali ei. E la ngona le nganga whaatai le fionga le fong fitalai. Ia tu lai melon teimi le ese whaapisit. Tu lai mai a whiri lolta ma whanau. La e tau te vai la e tu le to o le pare mene. Il teimi mei. Ia. Tuta ko tili. O le lei. Oi, ia ngai mangaia. Ola vai foi a uma lol melea. A fio mai lole le fong vetalai. Fio mai suite te fono. Ia na fa uma lole upol tatou waso. Vai tu foi langa o le alu taimi wa. Tau na tali sua. O nei o le aso le anapongi o le vai ngafau fai. Anapongi yasfari le uma maso ngafua uma. O le matou le na a upenga. Tau ave. Ia fa malu lua tu nei te iwa matou. To so ayu mulo al tatou e kalesia. E tatou ana pongi whaatasia, nanga lefto a tatou whai poipo le soe. Tau te whaataitai le mole sua malio le mole ana pongi. Usir mai moa mar sisila, o lautou sisila i le ainga o le whatuatua i le tua, sa ma utasi, i la tō umaia, pa ia le tatou au waa e tō lusu le toe,
Ia whapea ma le tolsu tasi o Itumalo uma o Samoa. O lea ua sauni o lato foi a walfa mo mo o tatou tenu. I le toe rua vai aso lo toe. Ia, sawia, Rambo. Batasi o tō ao, tātou whawhirai, sui mai tū mua. I tū malo whare atu no mua, tātou whawhirai, manu de leua, pare tā sala, tari tau tō hale. Paka! Tātou tōki mai, mo sui i tū malo whare atu lua, wa alfa lele, Mary, whakowina, taeu. Atupati mai no suyo Itumalo Aleipata Paloa Luis James TAUA. Tatou Aiga Itumalo Aleipata Ale Bena Ale Atupati mai Itumalo Salala Momua Samaina Kirisome Tulimatala Talopapa Pati mai Pati mai Morsui Itumalo Salala Lua Pata Ryan Schuster Pati mai Tufatasi o tō ao Tatou Whawhirai Sui Itumalo Batasi o tō ao, tātou whawhirai, ana lofi no mele lua. Ape, leo moenga, sofara, pati mai. Batasi o tō ao, i lesi ponsui, ana lofi no mele lua. Ai ono, aleki e ke roma, pati mai. Pati mai morsui, ana lofi no mele tolu. Batasi o tō ao, anasi ata talubasa, marili o talubasa peto. Pati mai morsui o ana lofi numero pa, Feiloaiga, Afamasanga, Leone, Mati, Masame, pati mai. Tatou Feiloaiga, Itumalo Aiga le tai, au, muripola, aloitafua, muripola. Pati mai mo le sui le Itumalo for la tai no samatau. Tatou Feiloaiga, tele ai, Christian, Ausange. Tatou Feiloaiga le sui o le whanga, ma whale a se la. Pati mai mo masina lupe le atua bao makesi. Masina lupe pisi. Pati mai mo le sui le Itumalo sa fata nulua. Anapu, Seletei, Kuimono. Tupatasi o tō ao tātou Feiloaiga Itumalo sa fatalua. Tupai, Saimasi, John Baptist. Pati mai mo sui TAUVA le Itumalo siumu. Tu anasi leota, pati mai. Pati mai mo sui o whare alini mohua. Koe lupe mau iau tere o onsembo. Pati mai. Patasi o tō ao tātou Feiloaiga. Sui le Itumalo whare alini lua. Kuimono, Mariana, Tito Asafo.
mai. Tupatasi o tonga au tātou whawhengai Itumalo Loto Whanga. Kia ola Yosua Lole. Pati mai mo leisi sui o Loto Whanga. Fui mo po ao Tarilangi Pep Orisemo. Pati mai. Tupatasi o tonga au tātou whawhengai. E sui o Itumalo le pā. Tupua Ioane Tupua. Pati mai. Tupatasi o tonga au tātou whawhengai le Itumalo Aleipata Itupa. TAUFUA, TAUA, EDMUND, TAUFUA. Tatou whawhengai le sui o Aleipata Itupa i lalo. Pautomo Rodney Chang Tamasese. Pati mai whawhengai le sui o Itumalo Ma'a Ponti. Tui maono tui vaitolo okoia. Tupatasi o toa ao tātou whawhengai Itumalo Aloha Ma'a Mobua. Moi whauo Julius a kui Tapunai. Pati mai mo sui o Itumalo Aloha Ma'a Lua. Ko mata Nora Leota. Pati mai. Rai foi le sui o ana marua pati mai mo le iku Ioane Amos Telesio. Tupatasi o tau ao pati rai le Itumalo vai mamamua. Paunga leo matagui tana lelei paunga. Pati mai mo le sui o le Itumalo vai mamalua. Tamaleta Kaimen Jensen. Tatou whawhengai le sui o Itumalo vai maungatonu. Nonu Laulu William Mawia. Pati mai. Pati! Ia malasui whaeiko le mokutele nei tumua. Itumalo vai maunganu me la wha tatou whawhengai. Tonu kwa moli abituana isi pati mai. Ia o sui umana o tātou mokutele nei tumua. A wawhenga whitulinga Samoa. Lua afe ua spumalima. Pati mai fa Feiloaiga sui TAUVA mo le Itumalo ngai whamaunga numero tolu. Audi al Malitoa ko la teivao le watea ko la teivao fosi. Sui TAUVA mo le Itumalo fa san le anga numero tolu. Fio mal fonga kutelai pali lio o loipola ta eu maspau. Sui TAUVA mo le Itumalo pa lauri lua. Yo nga leota laki la mos telesio. Sui TAUVA mo le Itumalo pa lauli momua. Pa Feiloaiga muripola ana rosa ale morioo. Tatou Feiloaiga sui TAUVA mo le Itumalo pa sale anga no mele momua. Se umanu sa unoi malu nuu fai matasua. Sui TAUVA mo le Itumalo lava pa sale anga no mele momua. Le tinganga matafai lawina I inga. Pati mai mo sui TAUVA Itumalo pa sale anga no mele lua. Mangele sekati fioi.
Pati mai sui TAUVA mo le Itumalo pasana no melafa. Tea to ala peato. Pati mai mo sui TAUVA o le Itumalo pasana le anga no mela 5. Bui I inga sione I inga. Pati mai mo sui TAUVA o le Itumalo ngana maunga no mela bubua. Va'awao salu alofo. Tatou Feiloaiga le Itumalo ngana maunga no mela lua. Se wa muli le tuunga fasi toma. Pati mai sui TAUVA Itumalo ngana ifombonga no mela tasi. La bea laulaua folasa Solomona Paulo. Tatou Feiloaiga Itumalo ngana ifombonga no mela lua. Poisala umi lilo tu Yohane tu. Sui TAUVA mo le Itumalo vai singano no mela momua. Pati mai Amitunai malolo tautofi Roma. Tufatasi o toa ao Feiloaiga sui TAUVA le Itumalo vai singano no mela lua. Tangaloa leilua tupou afa. Feiloaiga sui TAUVA lava o le Itumalo vai singano lua. Sua le sa favae loli Timoteo. Pati mai mo sui TAUVA Itumalo fale alopo. Tui masebe foto se mantafa fiu. Le lauma. Bacha. Sui le Itumalo fale alopo lava. Se ufata e te wati subtolu. Pati mai. Pati mai mo le Itumalo ala tawa sifo. Taitu abe se yuli la faitele baloanga taititi ona. Pati mai mo le Itumalo sa lenga mumua. Tila fono David Hunter. Pati mai mo sui TAUVA o le Itumalo sa lenga lua. Leilua sangato karene sosene. Pati mai Itumalo palauri lua. Paola tane fiu Iona paolo. Palauri lua lava Tatou Feiloaiga fiu Paola tane Bonifacio Masa pati mai Tatou Feiloaiga le Itumalo sa tupaitea. Asiata tuasibi setu. Pati mai Feiloaiga foi leisi suyo sa tupaitea. Asiata tavui tafu sa levao leoa. Sui muli mo tu tele I sala fai Feiloaiga le Itumalo palauri tolu. Ayolupatea misa Tony ayolupo. Pati mai mo sui umana o le tatou motu tele nei sala fai. Ya, te mes tatou patele. Pastai tatou Itumalo mo le MANUIA. Pastai foi lau taulanga pati ia o le paia mal mamalu na o le Tatou Aiga. Paia o aiga fia o le tunu o le wo mai. Paia I fale o polo e fia o Samoa o umana tofi o le wai nei. Le fai ufatasi ma le fionga le fongstalai o toa wabe peo na tiute mazani. O alfonga ino le palamene ni fa pele. Ia na se mi no te pupua. Se fio mai pel fa urungo le palamene o Samoa. Langa o le pare fea ngai mal Tatou Itumalo. Yung asa tama. Ia, speaker, over to you.
Ia, mo mua an whaturo watu le talangsa le pa ia lau whainga renga tofi le tua. Mai se foi le pa ia la silasi o Tatou Itumalo, la leo a se leo o umana pae lango o tu pa ia mo tu mamalu. Ia, ele lava se me tu sea, la leo se matou tala. Ia o le tae o nei, no matou fale mai le maota. O whake ia lava, o le mea o kei ei. Whakalofa aku sa tama ia hau, koe kiki au makapongia. O le mea o kau makapongia hai. O se senga mai longa la ei mumu. Ia, o sauloa, o nofo e mo whasoro mafo whaunga whapea. Ale o sau sa tama i, ele o whainga ruenga, tauna alu whainga ruenga munu. Au koe mangkoe fu, o ngeira so malolo. Ia, koe kulai mai kia kapeneta. Kiriki ro mafo whau. Aele heila. E makua ka kia lava, lenga ruenga, a sa tama i munungu. Ai sa nge whailonga kiu ke o ia o tautoto. Yo. Melea. Ale winga lau tala. E mama ftanga mo sa tama. E le kai makala ngoi polkiki. E fai mama lava le wanga ruenga. E le ma whainga makala ngoi polkiki. Au bangkwa yo kei al kai au ngelo usau. Ma kwa mu ale la e sa tama nge kai. E lea, ia, o winga ia. Ile a fufu mai ngau tofinga o sa tama. Kere yo kala leo fai pure. O mai se o sa tama por kiki ia ma e kengi o ile siku ia ai o fesili le tua. Kali le tua le ai o sa tama ka ngaka fa winga mo le pale mene o Samoa. Ilon tofinga. Era lá o fato tuina ma o mara fiona se controlai le fioto o pau. Ma fato tuina nga ruenga. Ele a fia la vani por kiki pe on fatino nga ruenga sa tama. Mea o mato nei tai au ia nei fa pe mai foi a me o por kiki sa tama wala inga le ai le failo tiute sa tama. Le failo tiute kula maloti tia fa fikai le o mako kong. O le lua nga ruenga. Vaku le pa ia lo ko fa ko. O le ALOFA fa maongi ya sale o mua ya TAUFUA lea. Yo, bua ALOFA maongi ya TAUFUA lea. Iwa, o kau mai hoi te tai ma le vaenga whau whai. E se le mamao mewa, e tapena ina mo lua tapena ina mtiatia. E mesel pa ia lo kaku whioanga. Ia me lea, ia awar pole. Ka kia ka uanga aruenga i kai o imunu. Ia o mai lo ingei. Ia whakingo o kiuke, ngai sao e ngai whai o kiuke. Tautua nale tatou sui. Wan me mongia ia. Kau ke whai ngaruenga. E nanga kaung kako palok. E le ma whai kako ngofo fure le whapela le palok. Kau ang kako paloka. I se sie ke si la fie manguia ile Itumalo. Manguia ile tunu. Melea ia. Mele waftai sa tama. Ia malo wafkai. Kai foi aki kia ma lotou tautoto. Whafkai a leo mako moni mawina. Ia le ai o le mong ia loko ALOFA ia sale o mua le ua. O saungi mon tatou tofi. Melea ia kauponga kako whame moe. O whafkai foi a AMIOTONU. Leo whaftai atu taitai AMIOTONU. Ia o leva foi kako asosi solo ngi meo. Whai pule mangi meo por keki. Au le le ia AMIOTONU inga ua. O sau ia AMIOTONU. Lango tunai ia o liva nga e masangi ngai mea kako masangi foi ai kau kuanga maoe ia e loko kele a sale o mua o lo fionga AMIOTONU ia va pe foi kau koko e mesel pa ia kako fioanga ia o sau nga tai o so ia mai ia va fa fai la kula wa ia la uli al mali to ala ngai fe ngai ma kako ku malo momua ia e sau noa la uli al mali to ai ese kakasaka ka ia malo nga kai mirangi wa upo sa no e la uli al malitoa me mongia nga wa mo ki ngoa ko mu moya ale wa o kasi mo e va no fa fai e a vea la uli al malitoa fem te tai
Yo e fai matai tai fono. Yo e ruanga kiu ke kele ai. Mar fa ko kuanga fo ngal ben fa fai. Yo ele ai la o ala va me o sa no ai ia la uli ale mali to I kaku ko malo ele ngi me fo ele ngi me fa le kong e mongi fa maung e mesia o le sa no ko ai ala uli mali to la fa ngalo pa ia le to le piko mai lumo longa vinga e mongi ma fa maongi ma ka ngu me uma ia ka sia ka fa mo ka fa mo ia ALOFA ia TAUFUA ia wal ka fa mo o la fa ngo fie me uma pe MANUIA TAUFUA tatou PALOTA manguia ka ko malo kai ia tu me sa patele na mo sa no ngale fionga de kon talai ia mana tuai tatou ne fi ta longa la kapi e fai tau masani for only the referee can stop the game. Ia fa pena foi il motofono Samoa only the speaker can rule the parliament. Ia ole na tau ave le vainga fai o sa e foteli le usa no atu le fionga le telefono ia ole avano le lady nei ia ole ala fo atu le fionga le sui telefono ia wal fa o wino nisio vainga le na tau to le fionga turupi. Maralo soi fu MANUIA il Tatou Itumalo. Mai la lotoa mo totongia. Se pai mala fono ma tau na ai. Viva ele nganga le nei tai ao. Se me se pati mo le tua. Oi. Afitai. Ana tale sunga te tai saulinga le tai ao. Yo matu mana tua le nei tai ao. Oh, tai ao TAUA. Ai TAUA ia o te mana tua le tai ao le nei. O le tai ao le whaatua tua se me se pati pati. Ai se a o le pine le nei o le tātou. Oi. O le nufua tolu. Sunga I whawhengai ngō awhia anga malai tolu le Tatou Itumalo. E o lo tausia le Tatou Itumalo. Sunga le sea. Whengai ngā taulangi. A wala le malai. Sa lea li sa lea mua. Sunga I teitai o sauninga le litai au. Le au wha le penga awa. Le matua uso ali ma le maupu ma le Tatou nuu. Ai le sunga le whengai ngā taulangi a sang polutele. Le whaao leo le Tatou Itumalo se me se pati pati. Pea upo le nei tai au. Sa tatou mo le lanolangi le ngā ile. Se malo wha le lanolangi. Au le Tatou Itumalo. O le Itumalo wha le nganga. Me le mita whai e ai le nganga aisa. O le one Samoa ai. O le tama ulu tautongia. O le lupe whaalele. Lupe whaalele a tapa au mainga. Le matua ma le Tatou Itumalo. Sa whaalele mo le tala le lei. Aisa, ta ua le atua le Tatou Itumalo le ipini o le tai au le nei. E o mai le so. Lua se lau tau sanga le lotu. Tu mauare tolu malai. Tolu au whaalu penga. Tai le atua. Tai le atua. Me le ta ua le tai au. A tai lo sunga le. O le tai. Ma le laule ma le toa. Mo le avano au mai o te tūla i eilu mo si o Tatou Itumalo. Pele le nganga. Oi. Le tai au. O mea alofa le atua o tātou Feiloaiga. Lo nanga le lei. I lana whaasoa. I le Tatou Aiga. E sili eilo na nganga musu hia I tātou. O e whawhitai le whe au mori moli o le nei tai au. E o e whalau tele ina o le whe au le nei tai au. Soi fua la ngā lulue o tātou tangata. Amata mai au tautua amo tātou matua. Amata mai ai le au e le tamai taina na I tea malo le atua. Na whanua. Ai sian tu poilina me o le nganga o le atua ngā lue.
e o mele ni tai au. Whaafitai le alofa o le atua, tātou Feiloaiga. E o malai whono ma, tautunga ai. A wale MANUIA o leo, tai au mo tātou Feiloaiga i le ainga whātotua i le atua Samoa tas. Me lea e lei titi, le tāua le nei tai au, le whiau fo le nei tai au. Saia tāua le whionga le. Tai tau le sauninga ana ua e tōru. Ana ua e tōru. A leu pufoi lea a Iesu. O le whaailu na ola mo ana ua. O le ia le whairwhingalo le atua. O la tala le nawa tau. Ala I wone e tōru. Wone e tōru. Mo mua le ua e tautua. O le ua e tautua. O le wolna le pele le vang whauwhaile. O le ua sa tautua matavela a wānu umawhioanga. A sila la iai. O le nganga le vang whauwhai pēr tiltilo I e ngawatau. Whātu mawina la tātou wanga nuu. Tātou tūmanga wha Samoa. Ai se amana ia I lātou o lo tautua. I nuu umawhioanga ai meise ia e kalesia man ngā ruenga. Tasil miliona. Lo whaanganga. Tasil miliona e wheso soani ai I a tina e tau whaatoanga. Se me se patipati. Io. E ona saunole tai tau sauninga na wala vili atula na uo. Ia mamori man whaafitai. Wheso soani e le langa I le tautua. Tasil miliona whaanganga e wheso soani ai a tina e tau whaatoanga. O le miliona lewa watu wheso soani inu mai Itumalo. E wheso soani ai I le tautua tua vaelea. Aisa, wale tango lima le telo tatou Itumalo. E oa ia onga, e oa ai I mea whai le kalesia, he leo te tango fie, le soifuanga. E me se foi le atina e tono Itumalo, le uinga leo le miliona, leo ua 2 miliona. E wheso soani ai. Ia le atina e ma le tautua ina. Tatou Itumalo, se me se pati. 5 miliona. Whaanganga e wheso soani ai. Mo whaatoanga ma pisinisi mai whaatoanga po commercial farms. 5 miliona lo whaanganga e watu e wheso soani. E una ia ia tātou whaatoanga mwhainga whaiva. Se me se pati. Le 5 miliona le nā. E o foi a tupu mai whaatoanga anga talo a hauna whai o loanga osi. O loanga osi pe o fish and chips, I po a lava o loanga osi e tapena mai I whaatoanga mwhainga whaiva. 5 miliona e whaanganga e wheso soani ai I pisinisi la iti nei e whaonga I tātou whaatoanga. Se me se pati. Le nganga moni e wheso soani ati a ero tātou tunu e mai se I lātou lo ngafa ma le tautua ino nu mawhioanga. 5 miliona whaanganga e tue tapu e ai le tātou whaletupe o ati nai. I sau whanga ai I e tautua mai ati ai. Mo no ngā tupe pe on sirfia. 5 miliona se mai se pati. Le si lea vaenga sa soifua I o tautua amo tātou matua. Ia lewa amata ona toi la langa le nganga moni o whaletupe o ati nai. Ina I ati nai no tātou tomao ainga. Se lau miliona whaanganga mo tātou atina e tulisi. Se mai se pati pe ona iei tātou atu. Se lau miliona lo whaanganga I le 5 tausanga. Ona winga 2 miliona tausanga. Whaanganga mo tātou atina e tulisi. Whaafitai I le tātou awhioanga. Ia nei lalomanu nei. O le whaataita inga sili lea. I le tūlanga tau atia e te amata I se mea lai titi. O le sono o aso fai so o mea laiti, o nā mata no whatele, matele. Pea tātou manatu 2 sanga taluai. Lea ua MANUIA, I elu tātou wawhioanga nei, maua ngā luenga, alo ma whanau, ai maise, whaonga te tau lo tātou, tātou whaatoanga, mwhainga whaiva mtulanga whapena, mo tātou atina au turisi, se mese pati, ia, I le sauta ua, ia, o le tātou wawhioanga, au wale atina.
Ia, I tulanga o tinae, tolu se lau miliona, whaanganga, e le tatou malo, e ta pena ai, e le tulanga o tatou varele. Te mese pati, e so soani. Ia, tolu se lau miliona, whaanganga lima tausanga. O i ta investment plan, mo tatou. O le nganga, ia, pea ona fitai tunga o tatou Itumalo e ala e tatou turisi, e mano whangai, mo malo mai mo mai fafu. O le nganga le na e feso soani, ina ia maua tupe maua, ia tia e tatou numa. Inga tolu se lau miliona, whaanganga, e ta pena ai, le tatou malele, ia servicinga tatou tunu. O lisi whamanato neli tae ao, ma le whionga i le sungal te tae o sauninga. Tatou disability. E o pea o na sila fia. Tu lai ma tatou whainga malo, o te mua lea wa ave so soani tatou disability. Ai sea, tatou tonu ai le, tatou tausi matua. Ai mai se foi, ia, o ila tau e o, e tau vulnerable, vaenga o le tatou society. A tatou tausi e la tau manuia na mai le atua. E se alu tatou tofi lea i leo mga lue ma wa aia le fuafuanga pa ia le atua. Na la len tūlo e me ilfa tutu le tu Samoa tasi. Ave il sa le selau tāla. Ta wa mata ai. Te daimile nei. Na ave il tolu selau tāla. Ia ma whainu lato pensio. O le nganga o le malo. Feso soani e tatou tangata. O lo mana mia le feso soani. E o e peo le winga lea. Ia wha tupu teleina. Lo tatou le wha ta ue le malo. A mai se lo tatou matunu. Matua tausi. A mai se ila tau e mana mia le feso soani. Tolu se lau tāla, o si iai la nātou pensione. Ia, mai le se lau tāla sa iai. A mai se foi, ia, e so soani el malo mo le atinae. Pea on silfia te lfa fitau. E o a foi le tātou anga e mai tua nei. Fale tono tātou awala. Ia mai se foi, ia, o mai tau ina oa. Na pōma tana leva i aso. O le ai man tue le ingi mo rio le awala. Pongi safa solo atua le tatou Itumalo. Au mea sa ola. O lewa e il to fale. Ia, le whengal teitai ma le Tatou Aiga. 5 miliona. Whaanganga mo le IPC. Whaale leia i le latou au nanga. 5 miliona whaanganga mo le IPC. 5 miliona whaanganga ia mo le au nanga suavai. Me se pati. Oi. Ia, e whapena foi, ia, 5 miliona, whaanganga, mo tatou renewable energies, ia, po malosianga, ia, e sosoani swing o le tau, ia, mo na tūlanga whapena. Ia, o le o te lenga, o le sosoani al malo. E tatou atina e miliona, leo tua lua ne miliona. E alo ele se lauma tupu miliona tausanga. Tatou atina tatou sosoani e amatu i tatou pensione se leu sitia mai le lua se lau leu sitia nei tolu se lau pe ono 5,000. E ma le sitia mai le lua se lau i le 5 se lau pe a fitus 10,000. Lau fa inga o sosoani wa watu man pe tu sale ma le 20 miliona. Lo no inga lua se lau miliona amatu sosoani i tatou a inga amese i tatou Itumalo, te mase pati. Le investment al tatou malo, ina ia tue tapue, tatou tangata. Ngā luenga le atua, pulenga malu alim fai pule, maise ia le nuo sawao matamaita, fale tua matausi, tinifu, ia e ola mai whanawiti. Le nganga le watu ai le whanganga le na, tue tapue ai, o tātou tangata. Mero lau atu nei i le vai ma le tunga. O nona o te lenga. Fitu se lau 20 miliona. Mo le 5,000. E to develop ai tātou infrastructure. Mai se tātou whela ua inga se. Mai se pati. Oi. O le fina ngalo le whionga le teita. A ngā itunu. Tātou plan ahead. Pēana saunoa. O afo linga o la manu. Ma le tātou Itumalo i le si se lau tausanga. Le nganga le na,
Tatou te leto no fuai, tatou fua mamau. A le tatou wanganu, le tatou sa o tonga lea, mamau ilu tatou maupuponga. A le tatou fatua tuanga i lea tua, o le tatou manuia le nā. Mese pati. Ia, o le fesili, nau mai e winga i le sunga i le wofa inga luenga. Le wofa inga luenga. E mai se ia, o le whaawa nau mai i le tūlanga le whamaoni. E molisi lea vahenga le nevai tau. Ia, e le au ia e somato vai. Au tāpenanga, o le wanga i e le Tatou Aiga le whatutua i le tua Samoa o tasi. E pe ona iai, toi tapu e mai, se au ngā tupulanga fou. E winga le anga iai le pepe fou, e mai se i lātou la onga whataitai, e mai se i lātou i le aonga tūlanga lua, e o ai le kolisi. Toi anga i le malo e ave le whaatahaua, i o tō walo ma tātou whanau. Aisa, o i lātou lava, o taitai o le LUMANA'I. E mai se pati. Oe, le winga lea e i le whaamumua, ngā luenga so tau au, a le kālesia, ma tātou malo. Le ngata ia tātou waonga amata, e oa ia onga tūlanga lua, le awanga ia tūlmana aloe soswani, ina ia manuia le LUMANA'I o se tātou. Ia, ona o maila ia le ngata le me mua le na, au tangata whai ngā luenga, pe ona ia le soswani. Masani o na lua ia lou na tono nupi wha, o le entitlement, ia ma le loan masangi foi le personal loan. Ia masani o na lua ia loan, lua interest, lua fees, lua administration fees. Ia mai sama mea, fina ngalo tatou malo. Tu fatasi loan, ma fa pa u lalo le interest. Ina ia maua nai savings, ia mo lau whai ngalo ngal malo, malanga wha. Pati. Ia, me mo le nā e fsoswani, ia ona, ile ia se tangata whai ngā luenga malo ile no tupe. Aisea, ia, o lo lātou taimi atoa, lo tautua tātou malo, sa o mai tua nei, au le nganga le, ina ia ngā il malo, fsoswani, ia i lātou o lo tautua ina lo tātou malo, lo na lua, o le vaenga. O le tutongi maua lunga maua lalo sa whaangata i le tax, sa se fulu li mafe. E o lo tongi se fulu li mafe ma lunga atu. Tipiro lau tax, po lau la fonga. O le tūlanga, lela ia i nei pe atu, la i me le tatou whainga malo. Wha atu a tipi lau tax, pe a o i le lua se fulu afe, lau tutongi. E o lo tongi lua se fulu afe, wha atu a amata, o na tipi lau la fonga, lona winga. O le a le eise tax i le su viva su valo su fitu e o mea i lalo ia i le eise tax e toti pina se me se pati ia i le vaenga ia ua o le whanga solanga luenga ia pe an sifia ia o lo o ia i foi la vanoa i le tūlanga o tātou insurance tātou medical insurance pe sa no ele fionga te ta. Ia, tolu se lau tālale tausanga. Ia, le premium e te tongi. Ia, aiwa ai fuar fo mai. Ia, ma o alawa ma treatment e te mao mia. Ile, so se teime o tausanga. E wa ai fu, e kawa umai lalo lau medical insurance. O wha moe, o tātou tangata whai ngā luenga, e maise le mamando le atunu. Ina ia mawawa noa mo medical treatment. Ma le maise pati. Ia, ao ina tūlata le pulpula langoto le soi fotautua. Ia, wa auria lo ono sfulu. Ao le ono sfulu. Ia, e whaawawa lau ngā luenga. O pea ansau no le whionga taitai le la si i le retirement ia i le ono lima. Ai o le ono sfulu. A mata ona vai fua lau fo mai, matala fua au vai. Ai sea, feso soani i le soi fotautua. A o maua pea le mahalosi se i mai se pati. Ia, ona o atulola i vai li tai alo le ono lima. I au toi mau lau ACC, mau le 12% o lau ACC. Mwhainto e tala atu le 12% o lau ACC. Ia pea o ina au lia lau tausanga ono lima.
Le ngata 12% lo ICC. O le ato e maua lo nupi wha. Ia ai mai se ai. Ia o la maua lo pensione. 12 lau ta la ile masina. Ia pe o le vainga lau tele nai. Ia pe on sau no le sunga whengainga. Ia tu sai o le vai lau tele al malo. O lo iei le fasile e winga I tatou seasonal workers. Bifo linga mai o na nau le tatou whainga malo. Ia, po whionga le taitai ma le tatou vanga whai e ave ese seasonal workers. I le ama tele ma le whaaloano sila mamau le whionga le taitai. Ma wa ai alofa le LUMANA'I o se tatou atunu. Lona winga, o le tali le nei taimi, I le iai o ne ngā luenga. E ao na whai pea seasonal workers. Aisa, e leo tino mai ni ngā luenga. Ai leo tangi ai ao ma lima o le Tatou Itumalo I ai tupe e ono Tatou Aiga. A o le LUMANA'I, o le ili whanau nau ta inga. Ia, e ao na te pena le malo ALOFA. Whai titia I Tatou seasonal workers. Mua. Lewa lau atu. O le la si tia le Tatou ngā luenga, le Tatou tutongi maulalo. I le tolu tā la fitulima, I le ono tā la. O le fua mua le nā. E le fatu sa ia tatu tamau ainga I tutongi lai mo I New Zealand ma Australia. A o le pine mua le nā. Lo tau mo whaile tatu malo. E si tia lunga tutongi maa walalo tatu tangata. Whai tia I le anga ia tui. Fafo se mese pati. A tupu pel tatu to mau ainga malelei. I me whai au na ngā ilunga. Ma o le winga lea se lau se 10 miliona. Lewa tu watu. E ati ina e ai tatu atunu. Tatu te ngā lulu e whaatasi ai. Pule mamalu ale whai pule. E ka le sia male malo. Tatu ngā lulu e whaatasi. Hatia el tatu atunu. Leu tatu wa ai. Ane ale ni tai au. Mali liu mai I le ala au whengai ngā luenga. Mali liu whanau, alo to isea ia, tama, tina. Ai to e fo I mai nei to ina. A matan whai ngā luenga vai teime o tolsfulu. E fo I mai wa 5 tausanga. Ua o mali tangata matua. Ai sa tu tiai o tatou ele. Le winga lea tatou te wa ai te to ai. I ngā luenga wha vai teime. O le winga, o le tatou tofi mai lea tua. O tanto mata whai oi, a tiae mo whanau ma LUMANA'I. Se mai se pati. Nona lua I le tūlanga leo ngā lunga whawaite. A whionga le teitai. Ai le I se mai leo fiso whatoanga. Sa ia o kaina masini ma loli ma masini uma. O le nganga masini a leo fiso whatoanga. Ina ia tātou a ngai I whai tātou commercial farm. O leo koe ngā whatia lewai tau ole, le anga ese sei tulou, ia, ma mea masani pe tātou whaonga ina. Pei tai, o tauntua tau ngai, whaonga masini, e whai e tātou whatuanga. O lona winga, o le tamale alui o e sanga luai o le tonga apui o taun sau nei, whaonga alona, sila fiasa I o, e ta pena ele melea, a wale LUMANA'I. O se pati. O ta penanga ia le tātou malo, vai mamao. Ai mau mo le sila fia o le fai o loa la u fafo ma au mai na o se fulu pasene tatu o loa I la u fafo pe a fu le iva se fulu pasene le au mai o lona winga o le tele o tupe tau tinga yo to walum whanau ia tulu mau e au mai nei to la u mai fafo e o ka mai o loa na nganga lea tatu wa tia tatu ta pena tatu me tau mafa o ngā lulue a tia el tātou atunu. Ina I MANUIA le LUMANA'I. Ia male mule le nei. Mechanism. Ia pea o na tau whaso atu. O atu 2 miliona. Le la 2 miliona e mwhaina tolu. I leo tau fia. Whatau tātou tonga apu o. El tātou Itumalo. E o ia I o tō waluma tātou whanau. E ngā lulue ai. In fact, the foreign investment is just an idea. I am a fayon fatino. Pe afina ngalo iai maalu alu pelung.
lo tātou to mau ainga se mese pati pati. Yoi. Mau nei e manoa na. E anga e o lo sa wal tau whaleanga i tua. Fisiringia o le lama tau tau fia. Atu ne tau fisisi taimi e pese konkarate fo ina e wha solo ina uma. Ona o le manunga i lo tātou tofi o Samoa. O le nganga le nā e tali atua mal wharoal. Ia ila tō lo tu au mai peale. Ia finangalo e halai. Ai o ngā me au mai. Mātou te whau ai se Samoa manuia mo le LUMANA'I. Ia ona foi mai leo se tala. E oi, tātou nua Itumalo e soifua le nganga. E oi, manino i le tātou vaai le ALOFA. Le ALOFA wha le atua. E manuia i le tātou Itumalo. O le tātou ainga le whatuatua i le atua Samoa tasi. Tātou mai e moli atu le ALOFA i a Samoa. O moli atu le ALOFA. O aso mātou malosi o tutoe. E le i walau le atua. Sa atu. Mo le manuia o Samoa mo nei ma LUMANA'I. Manuia le. Oi. Manuia le fose tolu. Awa wha penga o le tātou Itumalo. Manuia le toma o tautongia. Manuia vailoa ma whanuea. Manuia ma lai whono. Tautunga ai soifua. Mele te fa ma failo pati mo sanga le fionga su te fono. Hey hey. Hey hey. Ya, ero te umi sta to fa mo nei. Te ona ni lua. Na tu ia o le lao le lei nei. O la tu ina tu le avanoa i lo tu. Sui fa olioli, ia o le lupe na fa ia mai le fuifui. O le fala la foi luma i le to fa te tala le pai o le tatou Itumalo. Wa le filinga le tunu o lo manei le nganga ma le falo alo ia o te vala watu i lo ftelenga TAUFUA e te mani TAUFUA ia mo la sauna Tora i male avatele Sol tuina lo tau pa ia ma lo tau mamalu le nei tae au. Mo mua lava ona o whātulo watu. Ele suo sungai au whangaruenga stofi a le tua. Lo tau whāno no manu. Lo tau whaiva lo filima. Awa se manuia o ainga. O le Itumalo. E a Samoa mo a tae au. E wea pole nei ava no TAUA. O te whātu lima tuai mo whātalofa tuai. I pai a maualunga. So Itumalo pele. Aleipata Itupa i Luga. A fio maia tala mai au. Malo le whalau manuia. Malo le langi mamai le ni tai au fau. O manatu ele umise tala le ni tai au. Ele titi le vi inga ma le whaftai le tua. Hawa o lea ua tai mai le soifua lau le lei i o la tātou Itumalo. Mai maunga titele se iau o lava i maunga iti. Mi ia le alofa ma le anga lei o la tātou matai sili le langi. Hawa o lea ua o tātou Feiloaiga le nei tai au fou. Hawa manatu le nei tai au e o la tātou talanoa Feiloaiga. A watu sa ulangona, au mai fau sa utou ulangona. O le waa ai fau tili. A wā se LUMANA'I MANUIA, o lo tai Itumalo mo a tai au.
A tono te le toe meleina. Ia fai valo filima o suri ma nisi foi o lo tātou tu malo sa tu lai mai le foi tau sanga o mawai. Ele ngata foi lea o lai o tātou tua a. Sa tau watsa inga le ngā su o le tae ao. A wā se LUMANA'I MANUIA mo oe mau e a fua le tae ao le nei. A o manatu tātou tala no whalainga o na iei mafuanga e ai i tū TAUA e te TAUA o na sila mai tawina ma ave i ai le wha mua ala tātou a Itumalo. O le neta e au, ele ina o fololanga pa peo te sau e fololatu. Fololatu ni meo la ufaia. Le ai. E iai lo tatongunga o te musu ele vaenga lea. A o ni vaenga pito sili o na TAUA ia te au e fia whaale leia. Ma fia avatu mo le sila fia lo tātou Itumalo. A wau te leo tala noa atu, whapea o lea o tū le tātou whainga PALOTA nei, le ai. E le isia ngāna whapea nai e tia, le wai e. Whawai loro ia le Aukuso le whatarenga ia le solu, whaftai te la fio mai o lau fionga le ni tai au. Au le langona ia te au. E fia e tele vaenga e fia whale leo lo tātou Itumalo. Lala lea e leina tau lai le vaai, ma tau tilo i se awa noa wha aulo e mawhai ai o na ausia e lo tātou Itumalo se tūlanga maualunga. E si tia o le level o le soifuanga wha aso uma. Ai le ngatai lea o mea tua i ai lo tātou Itumalo. E leo tue pōmana e lau tau sila fia pai lo tātou Itumalo. O tātou whale mai. Le lava potu e tā oto ai mai. A tō sila i ai tātou ICU, e nai tō te moni mau. Pawhonga manino tātou Itumalo le forsanga le fionga taitai, tō taitai whono fionga laule le malitole ni tai au. Baenga ia. Manulau tia le baenga whauwhai, manuia ainga, manuia nuu, manuia i kālesia, manuia le tunu. Taimina nei, whaasolo luna leo ta whaafonga poi pai o tātou Itumalo. Savari lunga luas fulu afe la whaio whanaua a fia na pa mai. Tātou e pōmale le tumu le e whale mai a tātou inu tātemi nei. Le lava potu, le lava vai la au. Whaafonga pai alo tātou Itumalo fuanga alual mamao ale vaianga whauwhai. Whausias whale mai i fau sa le longa. Whausias isi whale mai whale alili, whasolo mai lea i le pā, whale la tai, lea ua o mai o tātou Itumalo nei. Tātou o loo iai whale mai, la alanga luenga i whiwhai, whale leia. Whale leia lea au nanga, li matamai tai fo mai. So swali TAUA lea. Wale ase so tātou e leo o se mai.
tau te o uma le whalema. Mai tau ina la le lua se fulu, le lua afe, le lua su afe o wa afia wha mai de ki fiwa temini. O le fesili. Wa ia se vai la au e kiwa le kako le wha mai. Ai lona, e leo ia sa whaalo, te rei whaalo ngā whaia o le tio tā mai a mea whapea o le wao mai la au le vai la au mai Amerika. O le wao mai le sosali mai New Zealand. Pai anga tōnu ane nā leo te whita noa tuai. O le nganga maurunga whale le ia, awe i ere wha mua mua, langa soi fua maroro ino tangata o le mepe sili nan TAUA. Aha mai, wale whai o na whatino nganu ngau mai ngata i lea, o le whawhenga i ai, i tu tonu a inga le ngata nguu mai karesia, tuta te tau awe le aso ma le aso. Lala tonu lea o lou langona lava na au lava ia, e te tau o na awe le wha mua mua i le soifua ma lolo ino so tatou tu malo. Le wha whonga mai le whionga tatai whono i ai loto i nā masela ina. A se singa fwoi sa whapenao no o mai tatou whale mai i ana la mai pasolo i ai a ngā luenga petai ane i a wale tau lau o wha moe moe i la nāpa e inga si mai atu. Mea lea, ia, whawhau mai la whionga tai whono, tau sanga lea, a seo tatou tu malo. Toi whate lea whale mai. Au mai ni who mai e no nofo tu mau i tua nei e vai mai a seo tatou tu malo. Le ngata le tu pai lalo, le tu pai lunga, le tu pai lalo. Whape foi ma tuai le pāmalo tupanga. E suru whai mai ai. Peo le ala lea e talo tuai lo whionga te whono. E whia whatele le whale mai lalo manu. Mo mia ni vai la au, mo mia ni fo mai, mo mia ni tausi mai. Ona soi fo malolo inga lea o Aleipata Itupa i Luga. Luga. Whata aua lea au ino whanau. O le si lea vaenga o mai tau ina i tua nei. Ele o poisa la vai le silfia lo tatou tu malo. O whasolo i tua o ngā tatou whanau. O leo toi maua le mele sai ai, le alawai mo le mau leo sai aso whapalo. E tā upe atu ai i whaitoe, i aso i ai kaua i a pia, kuri la onga. I o leo so nei ai tau awe. A onga o usu atu tua nei, tau savali. Tau savali, le mo le mau malawa le tatu tumalo. Lea, la tau te sila fia le mato vai bai teimi o tau savali atu tua nei. Whenga tā hi o le mesa i ai. Ia o tawai mane alofa. O tawai mane alofa i alofa i ma whanau o le tātou tumalo. Mea lea, e mo mia le whataua, le awe le whataua i au onga alo ma whanau so tātou tumalo. A whai o tūlanga lua ele atua se lau tamaiti. Ia, o la tautu atu le whono whawai. Tu whatasi, i se aonga se tasi. Sa ili mai whai aonga le lei. Le ua whawhonga pa i ora tātou tumalo. Ele tō whai ase mea, se ngaluenga mātua tutongi se pili. Pe ase, le la tapena uma, tau mafa. Yo fo i pāsese o mea uma lawa. Le la ngafa marka tō whonga whawai. Soro inga. E ta tau ia e tātou o na tilo ma tau lai vai i lesi se furu tau sanga LUMANA'I. Ua matua le leia o ngā along whanau o tātou tumalo. O le mea lea, ia e na o na whatauto tu whapena, whatati atu i le paia o tātou tumalo. Ia.
a wale fo no le vaenga o le si vaenga tau ya o te whawhetaia ui ai nei o Tatou Aiga o le maua le sua vai le iei sua vai a ki a kule pai pau hola ma le sua vai a ona ia Aiga ia la uta e le ngata ila lo manu me tu sau mana lo manu vai lo mautungia le se vai whatatari se pau mai timu mai lang e iei lo tatununga a fai o le alo tō whingalo o whio iei lo tō whāma le whautanga mai anga i e tau ona a vei le whāma mo ma whale leia o le vai o le ola a le ai le vai e lei fo se ola o lo inga e tutusa le mana ongo o tatou o lo nofo ma ola le vai te minu nei tusa le mai la tō le o mo se vai le o ye swa vai ya le whainga tā a o ya so mo ngala e le ropo le alfa whianga whai tau sa vali a le si ta vali ya tūlanga na ia i le tau whamtarai no nei sira fia le tatou tumalo tūlanga ia e le whea tusau tala i le miliona le ngau matu o te le fitau tala ai te tulou o te le fitala noa i ai o le mea monu i ale nā le whafonga le pai o tatou tumalo e le pau al whao no anga i te au mai nga umani sa tau na ave e le wha mua le tū lai mai al wha fitau li o matemi nei o le whesiri ia nā ia te o tōru whamasinonga whamasino ar tangata ia o te le whai atu nei au ia i se mau te le tua ia foi poi mai se oi mai leanga na e whesira fia lei e pai o tatou tumalo ana aver whamomo i vaenga nei o le ala si mea aver tatou whamomo tai au whau o tatou whale wa o mai si me fi whale leia ala ua pasi atu le tausanga ria ua pasi atu wa uma le whale leia vaenga ia la le si me la koe alo le si milionga mai si fia milionga e koe kau whau mai ei mea ngei leo vaenga ngā o tūna tele tamau ainga whaso mai ngaua tule mai le whato tue le tua sa mo tasi ua maua le whannifa MANUIA le miliona ia moni e sa unoanga le msunga te whono ana nafi tau tere toi whia manatua tia i ana nafi tia i ana leanga alo lumalo tatou sa wa ai mamao tau lai le wa ai i le silua sifuru po le si salau tau sanga LUMANA'I pe au le solo man manos ai ai lo ia tatou nunga vaenga umane fi fale leia malai taalo i le toi pomale le sirfia o tatou watunu tatou fitu o man Samoa fe tele toi tamtaalo Aleipata Itupa ilalo Aleipata Itupa ilunga a tatou ba ai malai tele fale toni tele na lave vea tamata alo manua ono lea le fatino le ngolo ino o malai talo sa mato ta milo i sa vai no tala le na fai o matuai o tolo polo ni la fianga nei fai la lopo se vai nga matango fi se vai nga esele fa nei sa mato sa talale le paka grandstand 4 stadium 4 ele
e mo toi ma ofa fo ile aso tonu watu o le fa tau se ungo sa vai a le levo la wa yai nga matua mawa ma tatou e la ngona foi la lo tangata langa atapisa upala tunu le matangi tasi ale me tau titilo yai tasi ya Tatou Aiga o ina le fifa mili la tai nana tatou fai nei ai mavai atu tatou taimi tu lai mai tatou walom fa na LUMANA'I ai ma file mu le toi se tu tanga luanga toi tinga ai toi fausia se mea ai ana tau se fia tatou fitu man Samoa tele tamata alo ya ama fai o tatou fati no le vai no mutu ama tango fia lo 2 miliona le utu no mai sa tasi ale o 2 miliona o le al se fu fati tau o tatou tu malo le 2 miliona ni o fea o anga i ai sila le to fa ma le fa utanga lo loto la tatou tu malo o fea e ave i ai le fa mo o fea e anga i le 2 miliona e alo tatou lunga wai salo le sile vai nga le ai tau fa pe ai fa nga i tatou miliona e ai lo tau fi wai pe ia na tau no le fonga telefono o fono fa vai o tau ona iai se leo o songa i fa fenga i no taitas o ila tau ia fa tasi ai male pule malo ali fai pule ma futanga tina ia o ila tau umani e ngalo lue fatasi mo se manuia lau tele ori tumalo e ala mai i le lufi li malelei o le 2 miliona le ala a fasa fua mai awai lau mai tau iai tele o tumalo le lei fao ngainga le lei lon lato tele ia tinae tele ia ai tumalo le foi tupu al melea ale o te mau tala o le tele o tumalo o lo le leo le fatino la 2 miliona o lo o iai le sao o susunga i fa fenga pa la fenga lo stofi le tu tonu fa tua a vatu le tua lalo ale pasia le me va per mai ya la sunga fa fenga a mo su finangalo a fa pe ir fingo le melea ale la fa alu ka ko miliona me la fa le fa ka ko constant e me fa bena ono tatou vai le sari pata swinga fo ono tatou titilo le swinga fo tatou tele titilo mo taiao a tatou titilo mo le si 5 tausanga po le si se fulu tausanga LUMANA'I wa fo ringa la ia le pata Itupa i lunga manuia swinga fo le na oi ele o stala vani ai ai a fai tatou te tata mau ai i le pule lea e mana o tau fiofi ma ese le me faalu iai le manuia lea o le ale me la mau falolo fanau mo tai au lei se me ma fai on fatino lei se me fai on fai ai a tu fatasi o tatou loto ma o tatou galulu e fatasi ele pine a manuia ya ina nei teiwa o mi tele sau tale noa ya awo vai kwa po kau le loa kwa sunga va fe ngai go sa wal mo ai
Ya, tem sala wala vai le tala. Awai. Ya, vai ele nei manoa TAUA o te mole toile nganga le fafta tele la fio mai tala mai ao. Pa ia mawalunga le tātou Itumalo ya ngata foi lea o sunga ile au whangarenga tofi le tua ia whaftaitele mo le whaamanoinga lo tō taimi ni aso tala au mai pe ia lo tātou Itumalo ia le awa whawhangonga foi ma whalongolongo ni aso ia au forsia ia rana watau ala tātou vāenga whai melea ia a whai Fei ia tō wha ma whautanga. E le whain whaatino tātou wha mai moenga o manei ma le lua milonga le nei. Tā tō le ai. A tō le ai, i aronga winga i le eska ko lua milonga. Ai a tō i ai. I aronga winga, o la wha winga i tātou le lua milonga, po le tōngo le sfulu milonga ia i le nima tausanga. Ia le wha mai atua i le wha... Mata Feiloaiga se whaapatalanga nei vai ngaleafia, nei vai ngaleaso, mo li nganga whaapatatele, ia, anga le mai le tua. Pamanuia i sunga i... Ia, o te wapau i tau whamaru atu, e mo mori la o le nganga whaapatai, i la whionga le mapuotu i anga, i ana, no whionga amtonai. Ia, sao le lea la o... Na... tupu role me le i whainga malo. Matala no ma le whionga mapuotu ian. E whamailoa i a amtona e tau. Wau fau te fiat. O vat. Ia wau fau te fiat. O vat. A ta o mo fo. Ta topa o mo fo. A li ta le alo tanga te tō tasi. Ia a tonu e le rope wa pe alo wa manuia. Ia o le... I unga le mamtau. Ia, o te molira nganga whaftai te le whionga le mapuotu ia ana. Whaftai lau whaaloalo. Whaftai u lava. Ina e ailo nganga i te whialu. Ia o lau oe vai mamao le tātou numa le tātou Itumalo. O lau sisila mamao le ane awa a whaio na haere tō whaaman whautanga. Ia e te lafo mai o te tau mawhaia tātou pitola aure tā, pitola aure nei pai inga la so. Mori whaile nganga whaftai tele, ia ala whatai, rewhtarai ngala whatai, ia oro whina ngalo malama, whaftai tele, tō whine, ia, anga leile tua i tū te whai mawhaiwa, mese whai o ngaluenga whapenao na tofi ai, ia la whtarai ngā, ia tau tuaina inga, ia onu mai sia. A leile tua le nei aso wha mamau le tātou Itumalo, ia, tō mai langi wha manuanga wale, pai e lau whangaluanga nei, lange mal pai ia i leo tātou Itumalo ato soifua mai e maruia nei aso. Ale fitu e whalea le lima le pata.
Ya, o te loa a toti o tano wa umana a watu uma whantalanga te musoro Tatou Itumalo leo whai usalonga li whakule. Kau whenga li whakule. Ya, o tae whau nei usimalo fuspa ua mai sāngu i resta mai ngā ruenga Tatou ngā ruenga. O whamai lei e Tatou. Utusa lei a reta ma reta na watu nei whanimato whamai sa hotu. Alfa bueno, when I go at the Foria to low level maternity, Motina, Oishimano Motanatina. Tatou Itumalo, Tosi Fiata for my Tuasoya, and was for Montopuana. Well, Matola men face a photo. Marterifa Taliman Malo, Motore Fayafia. Atoro Mato Tapenatoma, Matomoro New Zealand, Fire Mato. So na tupe, kanga ito mo matasi dua ton, o men mato lua sa lang tupe wafe, inatay, kaya nga lua, waso tasi lang su lima, mato may lua fayo ng mato potafia, o tayo lang yung mato potafia, bawal lua sa pumbuena, si punta masa putina, fayo ng mato lang mafalita, fayo mafalita fuma, wala na ito, gubi na natapsan. La contuana TAUFUA awet te fatan pasi tala tupe tono to fun fa vai final to bo nele tafia ma na o moenga mai ya male fale i lay screen aircon tiles moenga mai mawol metafia ma langol to fol mai le pito silina to tele itanga te atu tato ele tise na le lua se lau ma le lua fale o le el tisi. Ai afe tol se lau tol su varu le Itumalo. E le tere na fai numele le maua le tisi. Afe tol se lau tol valu. Ai lua se lau lua se lau ma le lua le el tisi. Le tau vai. E lua afe tol se lau tol varu le no le fa ingo fale. Ai na se lau varu fitu fale o le inul vai ma. Ole matua I te le, that is an alarm, e tato nu. Olona winga, e te le ngā luenga tau fuai fai, am tuanai, ia awetu la foina, o rua malavata. A tau lau alfa moe moe, o tau ne tau na sa fai tato komiti nei, o alfa MANUIA ina o tato ngā luenga. A tau foi lau o tato fa moe moe, tato fai ngā malo, ia, o tau na. E lei se si pito I sili na mana mia tatou whainga malo o tatou tangata. E o e sau whawhai, e whai o le lunga, le whale lalo. Wawol mena le tupu, a le marilia, le si vaianga, le si vaianga whau whai, le sau whai no whai, le se me mingoi. Ia, tau te leto e fio o na mea. Tau na sau whawhai le whainga malo, a le lango, matu lau whainga luenga le malo. A le tele, a le pisa pisa o le whai nei, le ma fu ai una mau ma fa o isi o fenga luenga le malo e lo fenga luma ai isi o fenga luenga le malo e fa tau te el malo o lo tu le mai le voi na sa no to e lu per mele o na luenga fa vai temi o tala ingala walu no mo nil tao e me uta o fi uma la uli na luenga fa vai temi Samoa la fa fonga mai mari Aleipata Itupa lalo tu pai lunga ele sa o le fu tu inga fo ia o masangi e mo kuinga le ai fa puku le ako kuinga ele ai se me fa penan topu ba wal men manatu yer fenga malo ia le lei to tongi o tangata ia I fafo o mai nei company wala lofi mai nei no mai ale fa la mai no pinati e ta tau na faini fainga fa vai le ia le lei to tongi to miti e o ai sa o le wo to miti o ngalue ina ati na e isia tunu ai fa feta to a fai lai fa mamulu sta matitian ia alu mal mautino le leiro na tongi le lei meno foi le leiro na aloni le lei fa manuianga ai le fa pena le mai company fa la malta mai menta to vole ai ele ai le uta to vai il melo tupu wala o mai tino mari liu to mai tino mari liu ai sa o tato vo fai il men na mu fo sa no foi to lupe masini ioe uma na oka uma masini excavator palau me uma mo me fengalwenga e wai uma mai af so soni Tatou Itumalo ia karsiere ku faka kere yo ku
Ia, ona whai wailo se whamtalanga, Tatou Itumalo, o se upu o le tautamali pe le longo mali e lautou whaafonga, ia malua vei whale lautou whinangalo. Se upu foi e taumaneai lautou whaafonga, no whawhawhengainga, ia e tu atu ina, e matu atu ina le Tatou whainga malo. Lautou tatalo, lautou whamanuia, manuia e whaiva o le Tatou Aiga. Ai Tatou te Feiloaiga, e le paune o le Tatou te muli, Tatou Feiloaiga le aso tau te atu e muli, to el to foi pule. Ia on Tatou te whai foi leo nisi Tatou tala steli. Ia ma SAILI alo ia Tatou whai poi ponga i le so. Ona longa lo lea, fatu a Tatou ma vai i le oti. Pensau noe. Pensau noe le wodi. Aia manuia tele, pasau sango toel nei e fiafi, Tatou Itumalo pele, matou alolofa atu moli atu momonga alofa ele. Pionga ia putanga matua le Tatou nu, Tatou Feiloaiga, maua le matou malo se tautua Samoa, so i fua mai manuia. Lemo, kakasi i pese Lemo, pese. Hei! Ia alo mali e talinga o le sua. Le ala ta mai sina pese lea e. Fai mali e talinga o le sua o ngawa. Alu le aso. Ia o le ava no le leili na e tapena mai ai ia. To o le Tatou Itumalo lo ftelengi titia me si foi lo ftelengi satama. Ia e tu saole tau fai unga o le Tatou wha moe le nei aso. Ia ona fai u etu leo se mātou wha matalanga. Ia, sikako musika, wha mole. Samoa o tasioma ai se tatou sipi faatasi levi ina ile lami wa fotu au o manu I ana pongi matatalo au ma ani na o e masetoa I pe au so wa o le sami walolo le afa Toia na totoe I le va Sa whaiane a mau I na tuli o soi foi le moana Ia wha atua I le atua ma le loto ato O awa toi tangi engeli Awa tapuni mai le va au noa Alo o le to alo se fulu O mai to e o mi Lo sui sa tau fio fio Maya ona o le manu I lo tofi Wa I te a o fanua lano Tali tonu ai awa le masalo Te oso o le la o le ami O tonu lo nai tuaso Pa o per Tatou musika e. Wale tali alo ina ole. Fa alo e pe ona tau au mai tani ngā sua ia a ole. A ola ole lei te tia ma lau talenga satama ia tangalo tusi o lua ina I. Minuti o Tatou aso lo toe ona e no foi ai olo ia wani si o fa moe nga foi lesi tu malolo tali mai malanga e tu mo fa alo. O ngā
te marakai mai ma luma o le vai ma pa fai vai ma o se vai vai Au tanga mali e titia. o fa ma so i so i pa mai ma ka ko lu pe lo pa fa o wa na ve pa ia le tua A dira. o le ku ma mo ia o le ka ko ma lo ku na ka ko ba ka lo o wa ni wa pa la ma ga de o Samoa ko kanaka Age kula laso ni malua o ngaku ola me ko lu mama A dira lava. la ka wiya no ko lu le fa ko ya ko mu le ka mai ko lu ai ka no ka lu ko ku mo ma alo ko ya so no ai sa ka ko le ma Ali. walu fa Hafitai. o pai o le so o wa ku ma ku lo mo ku wa ku ma lo ko o wa ku lo mo ko wa ku sa o ko wa ku ko ko ya ko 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 ringa Ala ilo le fautanga titia. o mu vai o mai kafe ma ko ai no kafe ngai ko ai ai le wa e ma mi ko ma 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 le Ali lava. Mo makuya. Pusi ya umalo. Ini paya ngai ku. Pas mau luma ko le ku ba me la kwa ko so mai pa mai na. Ali. Ale so. Na ku le mo foilo. Le ba ka mo las dai na sabaras. Ali lava. Ava se no le foi sa ka no sa kume. Le a mai na mo ya i pra. Ina wa ui makani o makalo na mai uga ui awang iwa pala magade mai ya kuwa pai ka Samoa ni mai ka kalau pai o sono tuke o papa yoa ma o mama yoa Samoa Ali lava. ai ka kalo la mai uga ni awa ni ua para mabia eu ku fiai le komisa ma le loko o le ma komo Samoa mo ma Ali. ara ko kalo kau yang sekifar pengabawan yang sengira ko baka asina kula iki na kero koia le mauli ma kong sa leo pa mai ya sa no Ali lava. ba ko kalo paloma ya se sabe iki na le na mama ko pama ale kuwa ya la mai ya awa ko Tai lava. o mengaku dia ngai kula kaya lea o ko sungia o kau kini wa ko pasa ka pema asa ko tanga mo mai ole ko pasa ka o ngai lani iti sama makani ai kuwa ile ke matayono Ya. Fautanga mali titia. Ala ilo le fautanga. Kiki e kumua ule ava. Kumu le falo alo. Ele kofia o seu le faukanga. Ai saula ia. Saula ia fa mon mo le sio kama. Mongi le faukanga kiki ai sire foi. Pe nga ma ko ka kalo aku.
e ngofo ai olo langa o le kari mai lesi ku malo paua le o le vala ma ko ki fa so so ako i malanga e komu fa alo fe o ye le fa ukanga ki kia mali e fe ngo le fa ukanga ia saula ia fa ma sau mai loa ia fa fe kai kai fa kai kai fa fi kai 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 lau iya fa ma so mai kai kai le fa lo kai le fa kamali kai kasi ai bua lo leo lang sua kan sua di masyarakat la ai le fa lo fa kai le fa kup au fa la le logo fale aswa mai malu ko malasa sila le talu ko mala ia a se foi a kur kau fa lango e ili pe la falvao ia ai makua ku nga au mori aku le afeka la right there la wafionga le fonga fikalai almai kai le lava ke fio mai male paia o fasale le anga mai faku fasanga se paia o lo mai le fa lo lea kai le fa lo le ama musalea kai le fa lo ao male o como sau kai fa lua le leo la usua kalsua lima salau kala eu fica yaku le konga lea au fa la le perché così ave fe loko fa lea la wafionga le fong kalai talai o wafa yo ia lava nga wafa malai fongo mka ku nga ai ya wakala lava la ngefankare ka ko mafkanga la wafionga aloni angea ku ya la ku le afrika la ya ka ko se mai ba fa fai ala maya ya al fa kamalilea Au fa lili fa skai fa kamari Miakule fa bevera lea foi mon que un sese singa kulo lo leo o sua karsua
Kasi le afe kala. Kai le whakamali. E ufiaku le konga lea. Tau. Au, whala lele. E ko wha lea le kako vaenga wha upwhai. Au. O whala lele, o tala i o wafa. E, o le malo lea. O le malo lele, e leo se malo leanga. E le sa watura i lava se tangata. O na o ita lava. Sao, whala lele. Kau le lima ki ngā o malo si leo miomi le pinko. Mole aku le ke kusi le afe kala. Afe tai. Ai le whatamali. Wa fa mai le mafkanga. Kama whanga ua lalo mangu i singi Australia. Le afionga le kai fongo. Efia, lima se lau kala. Tai. Me alofa foi a kamfangau, mai singi Australia. Mo le fonga fikalai. Ko se lau kala. Ai, tai valolo. Le sui fonga fikalai. Me alofa lea kamfangau mai singi Australia. Tai. Se lau. Ai le valolo. Ana po laki, leo kalaki. Olha. Sui kai. Kama whangau foi mai lalo mangu singi Australia. Lua se lau kala. Tai valolo. Pe lau pele o ngei vanga whai a singi. Tai lau. Ia. Oidea. Lalo mangu foi singi Australia. Tai. Ya ana po ko lupe on semo. Lua se lau kala. Fetai tatou tawhale mai sini. Kia e Australian dollar le mea leo pe Samoa ni tala. Kango ai 10 billion menga. Fetai. Wow. Aukuso fast. Ia fai me alofa mai foi a singi Australia. Lua se lau kala. Tai. Ai tatou Aiga i sini Australia. Se o wanti lea angalosa mulipola. Ia walofa mai foi singi Australia. Tai. Lua se lau kala e lau fionga. Tai titia. Ia wa anti foi. Ioi. O kafia anti, o kafia fale alili aku iai. Malo le fauta. Ia, o le pasese le ngei al kako vaenga fai. Mai kama whangau mai singi Australia. E afe kala. Tai. Mai tele le whaloalo le tatou mtawhale mai sini. Ai lo tō wanga le lei vaenga whai. Ia, langele kau ke whakasi masunga i whawhengainga lewa makua iai le kuu ia Samoa. Hadi lau. Lau sunga vai. Ia, or kai o le sanginga. Lau ke kusi le korse lau kala. Tai. Le fionga di sea, lua se lau kala. Ai. Ia, sunga ia kolia. Lua se lau kala. Tai. Fai theau Samoa. John Samoria. Lua se lau kala. Fetai. Ai le pelo le ngā le tua. Ia, o me alofa ngā. Yang saungia mo lupe whalele a lalamang. Ai. Oi. O le mea alofa lea si o mako ki ngā whale nganga. Sunga yang kingi. Mo fai pule lo ngai kuma lo le whanga. Masinga lupe, 5 selau milong senge. Tai lau. Tai le whaloalo. O lufia au lo sunga le whengainga ma le whalitua. Tai le whaloalo. Le fionga ia ale. Vena ale. O le mea alofa lea le whangaua kaufua. Ia mo lau fionga 5 selau kala.
A fetai tai le whaloalo. Taufua ma le ainga li, ma le fionga ia tilafono, lua se lau kāla. Tai le manatui. Sui whaolioli o tātou vaenga whai, e lenga o ainga. Ia, kaufua mo ape. Langa o le whaipai o le suli kausa fua kanga. Lua se lau kāla lea. Tai. Kaufua ma le ainga, le fionga ia moe whawo, lua se lau kāla. Tai. Ia, o le mea alofa lea poloasio ma le whangau. Moe whawo. Moe whawo ai. Ia akui. Chinese kamaloa. Ai le whaloalo. Ia, o le mea alofa lea. Whare tui fuatanga penita. Ia, mo le tui whaaliori. Kau fua ki mangi. Ai. Boleh saya rumah pupi. Oi, wajib lah. Ya fai maka ko fai le kala foi le le sainga o ya le fa finge pati mai. Ya, sa o titia. Hey. Ya. Tanga loa tusia o titia. Ia or ka va se lua e per kala e fai le far ko masanga. Ai va foi ka ua. Ia ole la kope a kwa. Ya. Tai. Ya. Lauli. Langi ke swafa tu il far kangaloa. Yang ai foi fi oi. Foi sang tu. Ya. Ole fa lalo le kawala ku malonga inga. Kawala ku lua fionga. Ai. Fa kamali le. Ai fa lalo. Ai fa tamali. Ai le osi ai le. Mulmuliaku le. Habam salea. Ei mo ke unga sese. Sua karisua e lua se lau kala. Tai. Ia longo kailea. Au fala le. Ia ore ko falea. O fala le. Ya. O tamoe o te yane po sa fanga tamoe va ngala langa e spea kawa nga tau mafa. Sao fala le. Mole aku le lima se lau kala. Tai faloal. Ia langele fi mai ma wale vao Ryan sister. O le faloalo le am ko ngai falinga malonga inga. Tai. Mola ufionga. Te fa kamali le. Tai fa tamali. Ya, le mam sarenga. Bong ke unga ses. Sua karisua. Lua pusa pul makau fa fa ngofia lava me yonga pongei. Tai fa lolo. Ya. Longo vif kailea. La ko falea. Awale vao. Fata Ryan sister. Fala le.
Walongo le leo I, walongo le leo I, o ina ua faeva le malo, sao, falali le. Tai le faloalo. Moli aku le 5 selau kala. Ia lea lava e fai mafe mai feo i o le kala lelei. O le mea alofa le ngei a kaua wati. Ma le kausi. Le sunga le whawhengai ngā le kai o le saunginga. Wa aitua 2 selau kala. Tai. Tai whaaloaloi. Wa sanga alofa mai pea foi. Kaua wati. Mo le sunga il kofi la fionga il kofi faleoli. Kau fua ki mang. Tai. Ia, o koe ia foi il fala. Le fionga ia Ryan Sister. Ia le mea alofa lea le sunga ia solu fa palo. Tō malatai. Mo laua fionga e 5 selau kala. Fetai. Tai il faloalo. O koe alofa mai foi suru fa palo. Mo fui maongo vai tolo 5 selau kala. Tai. Nei le faloalo, tai leanga de lei. Mako ki ngā whareanganga mo Sala Paulo 2 selau kala. Sala Paulo. Kau fuasili ma le whangau o lako alo whaanga mo ripo mo kau fua e ki mangi e kusa ma le wha moe moe ia o leo la muri aku le mea alofa i le vaenga whauwhai e lua Afrika. Oi, ia, ki mangi ia lape o upu. Tai, yoi. Ia i fo se a koa. Ngai mauar se kong e whasao ai ki kia. E wheo lolo au se, iau se se. Kau whai mengi mea sao ngā la kau oba me se se ka ua. Ia, o si e 5 wauita, ia mo kau fua ki mangi, kasi le afe ka la. Tai. A fionga e mua whasenga, mo kau fua ki mangi, 5 selau ka la. Tai, aile, alo, tai le pelenga ole. Lupe ni wha ia mai le fuifui e wale filinga le atunu. O ai si me. Ali mua whasenga, mo mangulele ua le suyo whareaka, 2 selau ka la. Tai, aile whalolo. Ia, koe lofa mai foi se mako ki ngā whaleanganga mo papali i Sonia Hunter e 2 selau ka la. Ia, pali i Sonia Hunter, le wharitua telefono whaafitai le anga lelei. Olambia. Mo ngongu le sui whaoleolia vai maunga kolu. Ia, vai maunga tolu. Ia, lange kamo whangaua vai loa le fionga e Savkalaima. Ia, tula iane lau telenga nonu lai mai le whaula. Ia, lea ua whaliu ma whafo iai le ao le kausim kanga luenga peisonge malolo. Ia, upuanga ulima fasi male ainga. Tai lava. Leo le akam fayak. O le whaaloalo mo le vaenga whaupwhai. Whakamali le walak. Kat, o riksea.
So karsua nga. Di fa pia fa fa on sau de. Tai le fa tamali. Le kai nga. Le ko fa nga. Mulia. Tau fa la le. Ai le fa. Mulia ko ke ku se lima se la kala. Tai le fa fa au. Ka pengai nga fo ye ka malolo. Mangu malo. O me alofa le mongong. Dua se la kala. Kapu au mamusu mo afa masanga leonge dua serau kala wala isi bom tai ai faila sa iya nang ide fia sa ngo aku le la fionga risea ia nga ko aku le se kai mio se kala Ya, ile koi au fanga inga upo le aso ngei. Ya, sao noanga. Yonga tama. Leo koi ka kulanga le ngi wa wal pa ia man mamalu. Leo wa uma nga klai kikia. Awala ngo kula ya. Ko kele ia komiku mawo le kalesia. Le ai kongo va nga fa pai. Tai. O kere foi o a inga le a fifio mai ele fainga malanga o wala kali o le asi mai lauli kapanga o le fale a lupo foi o le fale lima foi o le ngi yafu o le vai moso yo kele mo mea mo fa pelea la kasi ale fa mo ko ia fai kawang ia la ofionga ka kai fongo mal malu le fainga malanga wa avaku se fa alo le kai o le kalesia me kisi ngei ko vai lai loa la ofionga tama no ya lo maia ngale lisea o la fa solo le la ofionga kai ka tai fa solo ngal fa fia nga fila sa kama tai ma fa alo Paralo leo, fowak. Awala ufionga malpaia o le fainga mlanga. Tai falol. Alua baku sua. Sua kal sua lea. Tai fatopu. Tai falol maulunga. Kaya kuli la ngale malkonga la ofionga ka kai fongo fa pa ia ka ko wainga fa pai kala li ia kala pio kala sibihir ngami adenga ukama kala Tau fala lili tala io wafa ya ko fa lea mau tole na fionga mal pa iol fenga malanga poi funuea ne ane ne al tu ele sona tsala fa aftai sao fala lili ole ke kusi va kavale wa mawal viau so soangil ko pa se kaki le afeka la ya wa mama ko kala mangwiel fa moi pa pekedi tai sa no ai no sunga le lisea fionga tama sinot tai o le kalesia ia taluai ona o util tatou taimi ai o ne lau fa moe fa nene soti o te no foi vai lo ale pata po vai lo al matou no ole den sau no atu ai le fionga le lisea ia o le la te pe atu ai o le tau te sota ai le Facebook ya lala lolo e taluai sau nau lava ia fia maua lava sava no tatou te Feiloaiga
Ia o le mela lea. Le fionga le tai o le vaenga fa o fai. Pa pe foi le pa ia ma le mamalu o sui uma le vaenga fa o fai o fa totua le tua Samoa o tati. E ui lava ina iti se me palo nei TAUVA. Ia e fa o tupela o me ALOFA lea. Fa se lau tala. Mo le vaenga fa o fai uma tanta so tai pea. Fa tai. Tai fa fa au. Wa singa. Ia ele umalava le anga le lei ma le ALOFA. I lava nga lima vai ma wau maa o le kumalo ngei. A wale ma fai le mako fia lang waku le vaenga fa fai. Fa tanga titia. La wa fionga le kai fongo o le me ALOFA lea la vakai malonga inga. I mai ko ngia. Lea o mol moliaku la fionga le kai fongo lima se lau kala. Ai. Ia, lau fionga le fonga whikalai, palilio. Ia o le me ALOFA lea mai a seu mangkafa la vakai. Malonga inga. Fai me ALOFA i lau fionga. Fase lau. Ai. Ia. Le fionga ia tui maseve poto. O le sui mai fale alupo. Ia o le whalalo lea la vakai mo ngauso mo ko whawhinge me urkongia. Mo lau fionga. E afe ka la. Whawhitai. Tai whalalo. A fionga ia tuelupe pou on semo. O le me ALOFA foi lea la vakai malonga inga mai urkongia lava. Kori se lau ka la. Tai. Ainga sa ia. Nga. Kuinga mala solai. O le me ALOFA lea mai ala vakai malonga inga. Mai urkongia fase lau ka la. Tai whalalo. Ia. La whakalenga ka fuek mangi. Fai me ALOFA mai foi la vakai malonga inga. Koru se lau ka la. Tai. Sai leanga le lei. Yo ngai masinga alupe makesi. Fai me ALOFA mai foi la vakai malonga inga mai urkongia lava. Ia ke lope mongi milio ngi senge ngai. Le sengu me. Tai. Fui mo mapoao perfon semo. Ia le me ALOFA lea mai a la vakai. Oiling ka kana so. La vta. Malos. Male ainga. Ia. Tai. Lange lok sies fengu me leilu. Tai. Ke lo ke le. Lauli le Maria Koa polo kai vao Fosi Smith. O le me ALOFA ngei mai a polo kai vao Fata Williamu Slate. O le uso o lo ngofo i urkongia. Ia se mea fo ia le keringi sengi. Tai le whalalo. Ai. Ia, o le kusi le ngei mai le malo keli. Me ALOFA inga sanga polu, mo le kai fongo, ma le vaenga wha upufai, ka wala aku ia toe lupe pou, le ota, maasina lupe, fale pou lima, fui maono perf, afe ka la. Tai le whalalo. Porque eu kusi le semia. Tai. Se siaki fale ke kusi ngale ngala ku ngei ya. Ia. Po ia se alvang fa pai po ia se kupe. Ia. E sa wele isi tupi se le tonu titia. Ia, lea, pamaluluak. Au ar tasi e fo ia. Ange ia le kai me. E mua kwa ka va se fangua e muli se fangua se kulo. Tai. La ka o kile fo au me se ngai lo au me sa. Ia.
Ia, lo whakauwa. Ia. Whai mafonga. Ka muli sunga I whawhengainga. Wao whalpenga. Mai ukongia se pa ia malai fongo makau kunga ai. Angana mari. Ai mai se le pa ia maulunga. O le kumalo. Vaange le fio le kuya kua whangofo. Pea le whare fio li am kua ngai masuafa ko koma le ngoma kua maupu ia sa leo mua. Ali. Ia whape foi le maulunga le fionga le kamari ia le kamari malo. Ia le fionga ia sau malu le sau whikalai. Lo leo e moli aku. Wai malu puenga. Ia kasi e foi le kau wharelang. Ma ko ke aswaku vai malu puenga le pa ia maulunga le vaenga whai. Wanga umake maua vale ngō foi lau whangua o ainga. Wa malei fua mai vai. Aua momoe foi I vai. Wa kala ku foi le ka whaonga. Wa le maua se lupe le puko. A wā le ka poinga o le whaivoli. Wa sa le whaivo kaukai. Wa le maua se kua foe. E masa vale lava le kai. Ale loale. A wale whawhio mai ma le kala mai o a au. Wa ngā siru koko ma se makua mai vao. Wa mako maua ka alofai ka le aile sua ma wharolo aku. Mako ke whasu aku vai malu puenga. Ia. A whai wa mako le au sia le whaivo makala oa. Pe mangiki le kau whai solonga. Lo mako langonga. E leo whaiva ese lo pepe. Pe koe whasara foi le punga ngai le whare sa maka. Adi la. O lau ko whai le akua. E whaki mangalo ai le avanga I uku malama. So mako whale kongu. Ma so mako se. Mako karikongu whai mai aso sopol mangu wale a wala le mafuali. E mako a o ia le whonga se. Di la. Le mako whamuri. Ai mako popole. Ngio mako leanga ma ngio mako se. A ngio mako masei. A wai mongi lava upu a salamasinga. E malua pe foi sa mako vai. Ai whaki ngā fofonga I lau kou. Sila sa anga vange le upu kou. Kasi ai fo ia ku le whaukanga kia. Mo mga kulea. Fale o le kua le wafionga le kai fongo wha pe foi le paia maawulunga. O le vaenga whauwhai. Iri ma make mangilape la pea o le so. Opo le afionga le kua. Ba mai inga fo ya kopo la sela le lo ya kopo. Ni kupua o lo avaku la sela long kama. Pa pe ngao mako la ngonga le ngai kula le aso. Mako ke le lo ang yo mako se mang yo mako fale kong. La mako kakalo. Fa mangalo. Sungai fa pe ngainga. Fa pe fo le ngai kumalo. Iso mako fale kong. Akape fa kwaki le so. Langi mainga le afionga le kai fongo. Tai. Langi mainga le vaenga whai. Langi mainga le fonga whekalai. Mauar ko whapoko le ko whamangingo. Ko whaloloko ma le ko whakukungai. Ai sili le ko whapaina. O le ko whaleanga ko whai le whaola. A o iai longa walaulia I le ngai langi. Ia ko whai. Le paia le vaenga whai. Mauar ko whapaia. Le liu mai le ngai kua le walu. Langi mai ngai sunga o whawhengainga. Io popokum whalakau la ko whau kau mori. A wale ngalu e karalai ma ngalu e ngawholafola le kua. Manguia ka pau le ngai kumalo. A maola masakama I le lofa ma le angalele I o le kua. Soifua. Tai. Halo. Ua whawhetai. Ua whawhetai.
malo fauta titia. Wa sile sile mai wa mei ese mal pulela. Nyanga o le tatou le mal tanga le fea lolo. Ina nei fatu fanua lo tu watu. Ona faile a malape o le fionga il tete fono ma le vaenga fai. Se taimi ona alo tu leo le fionga le tete fono e meisio le vaenga fai e tusa o le alo o wa o le tatou tu le maleanga. Alo il alo. E tai e o tau fau ngatalo ma TAUVA ona ua o lo le nei asu. Ile ulu fia o ao. Ile fa o ao. Fa alo ma walunga ma le fa tamali o le upu moni. Ua su o le fionga le tai fono ma le vaenga fai. Ua sua le au la patai walanga le au la pauta ile fa alo ma walunga. O le ane nea le tuia atua o le tonga fai mai e leo e sa wali mai la mutu e le sona tala. Fato ata tala pe afisa ngai le tuia atua fai nofo ma tafua. Fato ata tala pe afisa ngai tupu. Ai ale ne yasu. Leo wa sida maua le fionga le tete fono ma le vaenga fai wa e te tala le tonga. Tonga sa wafai maota o fafia ngai ngata ulang. Tamao le karisia. Tamao sinoti. Leo watalai le sono le falo. E le mai le silsila le fionga tete fono. Ma le vaenga fai la falo. Ua to te tele. O mata usa paia fatua ele. O le se ele ni paia. Ma le pala malo le fula ma le mamala. Ile o toi fai ngofie na yaso titia. Ele o toi fai ngofie. Aya le fa ula le o tau awini. Aua fai ngofie me uma. Ono lo tau matau i le tua. Meisio le maa le lenga mai le langi. Tainane le aua sanga. Le aua sanga le vaenga fai ma le tai fionga le tai fono. Ona fa pele o mātou tala. Ile ia sesi upu e le rangana. E fa matala ai le loto fia ma le loto faafitai. Na o le faafitai ia. Ai sesi upu e tau wha matala ai le loto o familia ina o na wha pēa leo fiu. Wha fitai lava. Ato e tau saili se si upo o le tātou i tutu ma le tāna nofo e tau la lanu wai le loto o me le fina ngalo o familia ina o le fionga le taitei fono ma le vaenga wha upawhai. Wha pēa leo mātou tala. Wha fitai tele lava. O mea ua wha ngao ina mai o tō ao. Anga le leile atua wha tutumu. Pea ona e tā ua le tala le tuspaia. Pau fo le nao le whaamanu le mana tua e whiutitia. E lei mawatu sa ta ua le tusi whaita waso le karesia e whakasa whai mai. Ia manuia la watu. Manuia la walu. Manuia le me palu a iau whalawa. Manuia au lo toa. Manuia au la fumanu. Manuia le me tango a iau ao. Wa mea ua whanga ngawina whatumu e le tua. E peo na mātou whai atu. Ia o le whaalo alo. Tau ma whai atu le fionga le taitei fono. Ia mai se foi o le vaenga whau whai. Ia pe i titia pau ia e o le pea. Titia le ngamea e o i lau ti selenga pe i upo e whai le motu saa. Ia, ngā whamaso sa wia. O lea sa urufia a o le. Fionga i le risea ta mao sinoti o tai o le garisia me tisi. Whaalo le fionga taitei fono ma le vaenga whau whai. Ia ua fai me alofa le fionga taitei fono ma le whatutua le atua sa mau tasi lau fionga le risea tasi le awhetala. Kai. Ua ngalilei le fionga ia mawala i vao fata o Ryan Schuster ia mosiona inga o AMIOTONU whaalinga lima se lau tala. Kai le whaaloalo. Mawala i vao whatarai, mosiona inga lava, tō malatai e lua se lau tāla. Kai lau pilepelea o ainga. Ia whamalulu atu. Lea ua maua ia o lea lava e tātou tenuti mea whatasi me se tasio. Ta maa o le kālesia ua malolo, malo. Inu malia ele do lato wafu sisina, ili fe au ma ngā luenga le tua. Na ua fionga na bolau sunga urima fasi
Ia o le mea alofa lea vaenga whau whai nau sungale. Tama malolo manu malo. Sa matou ta whau I fiti mawalo leo Himalaya ma tawhale. Ole fionga ia moe whau o Julia sa kui molo na inga o polo ieli sio mal whanau 5 selau tala. Si mai lo au ke ole ilo le mere wak. Fionga fo ia moe whau o pai me alofa mo le fionga ia TAUFUA ma le aingali 2 selau tala. Fafikai. Ia wo fa alo fo le fionga ia telefono David Hunter molo na inga TAUFUA ma le aingali 2 selau tala. Kunga kewa. Fafikai. Falolonga mai suyo vai maunga tolu fetalenga ia nonu ia o le fionga ni tamasea e tolu se lau tala kai nonu lava mole fionga ni tamalolo manu malolo manu malo urima fasi e tolu se lau tala ia o le fionga lava po le fitalenga ia nonu la ulu moia ia o le foi e suafa nei vailoa ia namoli yonga ia namoli nonu la ulu mo le tina malolo manu malo fonga vai fasi tolu se lau tala namoli nonu lava ia mo fa paloto malatai sui mai vailoa e lua se lau tala namoli nonu lava fai me alofa mo tapu au se te whano, lua se lau tala. Nā moali inonu lava, whai mea alofa mo tapa au, ma whale upolu o vailoa, 5 se lau tala. Ia, ona fai ule sa mātou tala titia pa ia o Tatou Itumalo e ia o na o atu sa mātou nganga whaafitai le whaaloalo mai o lunga ia whapea foi sa mātou whatauwa ua whaaloalo atu le whionga le taitaifono ma le vaenga whaupwhai i le pa ia o Tatou Itumalo la o whionga le tui atua whanofanofa e uin whaalupe i vao ona o le apursi o tofanga ma le whalefu ma le sa iringa whafoi ngasi ia fai me alofa lava le tatou vaenga whaupwhai Tatou Itumalo i ona i tūtele whatamari e tasi le awhetala o le tōwha e tasi le awhetala ma le mea alofa e wha awhetala o lona o whainga e ono awhetala leo e tono le tautusi lea ua fai me alofa mai fo i le whionga ia toi lupe pou on semo se tasi o tama whanau o le Tatou Itumalo sui whaoleoli mo whaleali li tasi 5 se lau tala. Kai. Ua fai mea alofa fo i le whionga le taitaifono sunga lauli al malitoa e mei se fo i tofa ia fo i sala ia mo le whionga ia la tulome ma la to wainga ia 5 se lau tala. Kai. Ia, itia. Ia o kai karingi. Whapea tātou upu tātou whalanga o kako whaiva ia whawhalu poru. Kai wafe mai. O lau solomuli rea. E 5 se lau tāla. Ai ai lama solomua. Ai ai lama solomua o māngai. Ia. Walau sauru solomuli. Ia. Whatai lea ma nia mātou tāla. Ia. Sa safe ni hiu ai tō manu. Wale talanga salea le umana e fa matafi le Tatou aso ia e fa pena sia matou upu ta se lua i lo sa ia ngale le tua ia utu mai le langi le pulo le senga le tofa le tu manua tofa pa ia le talanga salea wa la to favor fa fa le tu luia ma le fa puna paulia i tono le tu malo ia Tatou tar sia foile fa lupe vao ia male fata otolia o falefu male apursi to fanga le fionga le tuia to fa nofo taulu le finangalo le tua toni lauli lei Tatou to fsir fai ta ya o mumua ma o to fa pa ia le tu malo fa le polunga
maua lau tau launga na to o tatou tumalo anga lei foi le tua ia ile fionga ile tai fono ma le vainga fai toi upua ia fiu palota ma le alofa o tau ave na le tanava tau na tatou vainga fai palota ma le alofa tio fai merto ina matou isa vai. Love is a problem. It tickles your heart and worries your mind. But fai merto spaia, love is patient and love is kind. Fa soifua tu na tu ma le fa alo le fionga tai o sauninga tatou talo se fa mai ai tatou maftanga ne yaso malianga tu mu fa alo se fiulang ele fa inkar fa la fa alo le o mabulunga fa kai kele lava o malia le loko e pe kala ile sa fa makwaingu ngari sa fa inga se o malia la umangu ku le koa o malia foi la wi anga fa ka ale va saloa o malia la kalo le pai loa o malia foi la kolo ngal fusiloa o pai lau o pai oa pe yo le sa kala le sa le kangalo fa fikai fa kukumu le kua me o fanga hoinga so ifo me mangwia ia a fitai titia na sunga tai o sa ninga mal fa lo ia vai ane le fio le fionga le tai fono pa ia maulunga le vaenga fa fai ia to tasi ana I me alofa ia o se o watali I fa le anganga o TAUFUA EDMUND o le aunga o te o le nei aso ia tu le lima se laulea o le fale tua o le fionga le taitai fono ia le lua se laulea fiu leanga oe o le fonga o le nei aso ia lau se lau tala lea ia a manoa I le vaenga le o toi o ufa sanga atu sa ufa sanga mai o ale o ufa sanga atu le au lango e o le mea monia a ma tau I lunga upenga te whailang so po utu le ngana o le ngana o lau mea alofa mai le atua to ale tai maure to vai tatou te talo mo tatou te ita ia e mai se foi onisi a uso vaenga fa au fai leanga I fesilingia ai o le fa vai le atua Samoa ai ale na fatausi o tama ia pulenga malu ali mi fai pule nga luenga le au fai nga luenga le tala le lei ia e ama tua o le fasino manga le tapu e le soifua ta atia ia le tula fono le anga ia le au ia le malosi o le tula fono ia e wasili atu le tula fono a polenga ia o matou le au fai nga luenga maure to vai tatou talo ia file mu Samoa ia manuia le fa moe o tatou watunu ia le anga o le nofo ai olo manuia tele la fionga le taitai fono male pa ia mawalunga o le vaenga fa au fai ia la sanga o tutoe o le nei aso au le itia mea uma I le alofa maleanga le lei o le atua o le atatou fa ai u le tatalo au alava ne ia te I matou le li ie au alava ne ia te I matou I titi pe tele fo ia tu le vi inga matuma watu I la fio le fa moe ma mea uma ua faia I le nei aso ia o matou fusi ma fa e lunga le fata le afi o le anga pa ia fa mu ai le fai ngā taulang fai ma vi inga o la ua fio la matou te talo anga le lei le vaenga fa au fai le taitai ma le maualunga I ona tūlanga fa alupe maua le soifua lau le lei le tino o le mafau ma le anganga saunia I latou mo le fa moe o sio matou watunu anga le lei le mamalu leo sio matou Itumalo tupu mae fa le tua matausi e o lava ialo ma whanau mana tua fo I le au fai ngā luenga ia maua le tō wha mai lau fio le li I lo matou tama fuafuanga o tutoe uri masao mea uma I le whaatasi mai o lau fio a le manuia ma le file mu o lau fio le atua le tama le alofa sili ese
Yesu ke riso lo mātou whaola. Ma le mawhitanga e whai pēa ma lau whio anganga pa ia. Tu mau mai leo mātou lunga, lunga o lau whanau le lalulangi atoa, lunga o lau fuafuanga pa ia. Nei māsa umai o le whaavavau lava. Amen. So far so good. Find my way to